Hello, tuzan ah Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Tuzan hi zarhpini zan November ni 20 a si. Ahin tuzan ah special in kan sawmmi Dr. Cungpi Salai i tuzan Hakha Rungtlang a dawmi, Hakha khualipi a dawmi, kan Chinram, kan capital city a dawmi vialte hika hmun ah kan i ton khawh ṭhan hna caan an cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Kan tlang kan tar bantukin kan tlangtar ah kan tei lai ti kha kan chim lengmang ṭheo. A sullam cu nihin ni ah kan ral tuknak kan mino hna nih he tiah dik lomi hmaan lomi ral an tuk ruangah le hika hmun zong ah tangka fangkhat te nan ngeihchunh fangkhat a niam bik in nan pek i nan ei hngami zong nan i sum i nan len chuahnak hnga ding zong nan i sum i cuticun ral chungah kan luh tikah nihin ni ah UNP zong nih ṭhutden an pe ti lo, Asia ram zong nih ṭhutden an pe ti lo, Pawngkam vialte hna zong nih sipuai an phih. Cucu vialte cu nan tangka fangkhat thawng in le nan thisen le nan ngeihchiah chawva nan peknak nan nunnak nan peknak thawng na si. Hakha dawtu vialte kan Chin miphun a dawtu le daihnak a duhmi, dinnak a duhmi, democracy federal a duhmi hna nan cawlcanghnak thawng na si. Tuzan zong hi rungtlak au thawng biaphawng kan deng ṭhan lai, rak kan zoh ṭhan u. Khat tein hika hmun ah kan mino chung i ralṭhami hi dohthlennak ah dik a hmaan lomi tiah hram tein a rak cawl zungzaltu kan mino hna dirkamhtu he thazaang rak petu hna le an ngandamnak zong a zohtu ka hin kan pasal ṭha Dr. Cungpi kan sawm i ka hmun ah ka hmun kan i don ṭhan hna ti kha hram hramthawknak te vun chim ta ka duh. Tuzan ah vai ah hlei in Dr. Cungpi na kan telpi khawh in na cungah tampi kan i lawm. Ani lai ah zingka si lai thawhar ngai lai nain hi kan miphun dawtnak ruangah a vun kan telpi khawh i a cungah tampi kan i lawm ti kha vun chim tak kan duhmi si. Hi tuzan hi vai ah kan hram ah thla kan cam pah tawn, kan donghnak zong ah thla kan cam pah tawn nan hmuh lai. Sihmanhsehlaw ka hin live in kan cam caan a si. Cun kanmah tein kan thawk hlan hrim zongah Pathian sin thlacam bu te hen hi kan live hi kan thawk lengmang mi si ti kha zeimaw caan ah nan cam maw cam lo maw ti hna um sual ah cucu kan thawk hlan te ṭha tein thlacam bu tein a thawk mi kan si ko ti kha vun chim tak kan duh. Cun tuzan ah kan telpi mi ka hin cungah siah Pu Bawi siah ka hin Pu Siang siah nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Cun tuzan hi ka hin hi tin kan kal lai. Kei nih hin zeimaw te biahalnak ka vun tuah hlan ah amah Dr. Cungpi nih tu lio i an cawlcanghnak tu lio i theih awk a ṭhami chim awk rel awk a ṭhami amah hmuh ning kha caan amah serem ning in caan a hman lai. Cu di cun ka hin keimah lei zong in biahal awk ummi a um sia cun ka vun hal te lai i cu di cun ka hin kan ho dang hna sin khan biahal awk tete an ngeih mi um sia cun vun hal cio te lai. Tu lio kan caan hi a biapi ngai. A ruang cu biahal awk tampi nan ngei lai tiah kan ruah. A ruang cu ni zan ti ni ah Min Aung Hlaing nih ralkap thong sorry thongtla thongruk leng a chuah hna. Cucu zeidah si ti zong kha kan i ruah ṭi lai. Cucu lawng si loin kan mino hna zong he tiah Burma ram chungah Kawlram Rangoon hrawng ah thongtla thongruk leng a chuah hna nain tlang cungah cun vanlawng in a kah peng rih ko hna. Cucu zong cu tuzan ah zeimawzat kan theih tawk kan hngalh tawk kan i ruah hna lai. Tuzan ah rak kan zoh ṭhan rih u. I cucu si lai i tuzan cu ka hin Dr. Cungpi kan hun sawm ta lai i amah nih caan a rem a ṭha bik a ti ning theih awk ṭhami vai ah a kan chimhnak caan si lai. Dr. Cungpi biachim ding in kan i sawm. Ai atu bantuk in caan ṭha ka hmuh ṭhan ca kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh. E a hramthawk bik ahcun lunglawmhnak bia si ko. Kan u le te nanmah nih nan kan dirkamhnak, nanmah nih nan kan aupinak, nanmah nih a hnulei in zeizong vialte nan kan tawlrelpi ruangah hin atu bantuk kan dothlennak ah hin hmai kan hnor khawhmi si, hmai kan kal khawhmi si timi kha ka hin kan u le te cungah lunglawmhnak biatak te vun chim ka duh. Cun a dang cu kan u le te leng in hi bantuk aunak thawng in zong siseh, cun ka dang hmun dang cio in chawva in ti, chawva thinlung in biatak tein thazaang rak chuahmi ka dang ramdang cun a hlei in US kan kan unau pawl, kan u le te, kan nu le kan pa nan cungah lunglawmhnak tam tuk kan ngei timi kha, tampi kan ngei timi kha vun chim ka duh. A ruang cu hi dohthlennak ah hin kan chawva tal lo zei ka ti lai, chawva thazaang hi rak um hlah sehlaw cu atu tiang kan kal kho hnga ma timi hi biatak tein hin question kan ngeih ngaingai mi si. Asinain ti nanmah nih biatak tein caan pek in nan kan dirkamh peng, nan kan umpi peng timi, na kan umpi peng caan kan i lawm tuk timi tikah hin vun chim chap ka duh. Keimah ka min cu Dr. Biak Cung Lian si i Cungpi tian ka auh i Hakha ka pa hi Hakha khuathar si, ka nu Hakha khuachung si i unau chuak chuak hnih kan chuak unau chuak hi pahnih kan si, chuak ṭi pahnih kan si i kei hi pahniang ka si i atu dothlennak ah hin a hramthawk tein ka rak tel ve, ka rak tel ve. Atu ah hin caan zong a vun rauh bantuk in hin kei hi ṭuanvo an ka pekmi hi a karlak hin a thlen aa thleng nawng pahmi zong um i tuan deuh ah khan cun ka zawn Hakha CDF phaisa cazin ka ti ka rak tlaih piak hna i atu belte ah hin cun ka dang hmun dang rian ka rian te pawl a vun um pah cang ti ah khan ngandam deuhnak tu hi vei focus deuh ding selaw ti khan ka ti i atu hi cu zeidah kan tuah ti si ahcun atu Township Health Officer tiah Hakha CDF Public Administration na khan ti man khan ṭuanvo an ka khin an ka khin i mah ahcun ngandamnak lei hin a tlaimi ka si. Cun a dang pakhat cu ka lei hin Mizoram ah kan nau le ti kan nau le te aa hliam khawngmi an um tik caan, an zawt dam lo caan ah a zohkhenhtu le cun a tawlrelpitu hi ka si. Zohkhenhtu tikah anmah te cu an i zohkhenh asinain khan a langhlat in tlantlakpi le an duh herh vun zelhpi ti bantuk pawl kha kei nih ṭuanvo ka lakmi ka si. I a dang hi cu CDF an naule nih cun maka lei rian a herh hnga dingmi cun khualtlawn umkal hei ti bantuk pawl ah logistic le transportation preparation khi keimah nih khin ka hei bawmh tawn hna. Mah cu si i atu bia kan i ruah pah zong kan duh hal nan duhmi le te hal nan duhmi le theih nan duhmi pawl cu ka si khawh tawk kan cun hal khawh le a chim khawh le leh khawh kha cu kaa vun zuam lai. Mah belte kei hi a langhlat in krong um lo in kan nau le te a leng in supportive role ban deuh in ka um ka um tuk ti khin a dik clear in an ka halmi zong ka theih lo caan tampi um kho men. E asinatein ka theih khawh tawk ka hngalh khawh tawk ka cu vun chim ka kan zuam hna lai. E atu Hakha CDF ah khan Township Health Officer ka ka si ti khan ka vun ti. A dang pakhat cu ka rianṭuan ah khin atu bai Victoria Health Committee kan ti, Victoria Health Committee kan ti, Camp Victoria khin mah khin atu health director in rian ka ṭuan cu mah lio ka si chih i mah cu si. Ka lawm. Dang hal nan duhmi le question tu kan kal ti hna usih law maw? Siseh, cungpi tampi kan i lawm. Chim cang bantukin hika hmun ah ngandamnak biapi taktakmi minung kan nunnak, kan thih nunnak a kan tlaitu hi a pakhatnak ah Pathian si, a pahnihnak ah kan doctor te an si. Cu bantukin atu ah kan mino tete aa khawng dengmi, kan ralkap aa khawng dengmi an si zongah hi hika lei in anih nih si khawh tawk in a rak zoh i a rak tuahmi si. A cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Hi tuzan ah ka hin zile kan i tarmi nan hmuh lai. Kan cungah hika hmun ah kan number kan i tarmi hi nan hmuh lai i hi number ah hin kan Hakha dothlennak a duhmi tete, bawmhchanh a duhmi tete nan um si ahcun hika hmun ah hin zile in pek kho a si hi number hin. Cun hi zile hi thaizing kip tu ah nanmah le nan min a lut ning tein ṭha tein kan Facebook phei ah nan rak zoh si ahcun nan min te ṭha tein kan rak tar dih peng ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Cun ka han cungpi hi kanmah ho lawng si loin a leng in biahal a duhmi tete nan um a si ahcun biahal khawh peng a si. A comment nan rak ṭial lai. Biahal atu lio a cangmi tete hal awk a ṭha timi paoh leh awk a ṭhami tu kha an leh hna lai i halpiak khawh kan rak in zuam te hna lai i a tanglei zong ah comment a duhmi rak comment khawh si lai. Cun share rak kan bawm peng u. Hi ka nan share mi hi zeimaw caan ah minung tampi nih an hmuh tikah ka biaphawng kan deng ṭi hna, kan harsatnak kan i chang hna, thla kan i campiak mi hna biapi tuk. Pakhat cio in kan chim kan relmi kan theihmi hi nihin ni kan dohthlennak ah biapi tuk. Hriam lawng si lo, kan hmur le kan kaan a dik lomi, a hmaan mi lomi, a si lomi doh zong kha kan rian nganpi si. Cucu zong cu ka hin Min Aung Hlaing cozah nih cun kham aa tim len, asinain a kan kham kho lai lo. Zei ruang ti si ahcun chim caan ah kan chim lai, rel caan ah kan rel lai, kan mino hna nih tuah caan an tuah lai. Cucu sial nan kan tuahmi an rak theih ciomi zong kha biapi tuk caah ka hmun ah khua le pengtlang vialte ummi zong nih hun kan share piak cio ti zong kha vun chim ṭhan kan duh i i vai ah cungpi biahalnak pakhat te vun tuah ta ka duhmi cu kan mino hna cawlcanghnak ah hin aa rak tel ngaimi a hram in khan si ti zong tu na vun chimmi zong si, na thong zong kan rak theih pah lengmang, na cungah tampi kan i lawm i hi dohthlennak uknak a vun chuh i dohthlennak i na vun luh lai ah hin le Min Aung Hlaing cozah nih atu i a vun timi me me matama hmuh ruangah tiah national emergency kha thawng a thanh i a tingmi si. Vawlei cungah hin me matama hmuh timi hi cu a um pah peng ko. Ramkip zong ah hin atu America hi tluk systematic kan tha timi zong ah hin um pah peng ko. Asinain national emergency ti an ti bal lo. National emergency kan timi cu ram pakhat kha mi ramdang nih va uk a duh ah maw, va tuk a duh ah maw ti ah khin a tlang bik cu a si hnga i cu bantuk hna national emergency a hman ni thil a tuahmi a si tikah hi lio i a dik lo, a hmaan bak lomi si tiah na ruah i na rak i thawk lio hrawng hrang i na thinlung put te kha zeimawzat chim awk ṭha hnga maw ti te vun kan chim kho ta ve law ka duh hnga. E, mah kong kan vun chim hlan ah hin Hakha i zeitindah mino lei ka rak pehtlai timi he a pehpar in khan vun chim khi ka vun duh ngai. Kei hi Hakha hin kum 2016 in khan sianginn ka dih in te kan Hakha ah NGO pakhat ah sekhan ah rian ka ṭuan. Rian ka ṭuan i Hakha mino ṭhanchonak ding caah ti hin biatak tein hin si khawh chung volunteer hin ka rak tel i bu phu te pawl kan rak der. Cun mino ṭhanchonak ding caah activity phunphun te bantuk te Friday night talk hei te bantuk, cun mipi kan ka mino nih kau deuh in tam deuh in khua kan hmuh khawh nakhnga te bantuk in hin awareness raising te bantuk he biatak tein hin ka hawile te he kan hawile te he tuah khawh kan rak i zuam tawn. Cun Youth empowerment hi ka uar ngai, ka rak uar ngai. Cun mentorship zong hi ka rak uar ngai. Kan nau le te nih kanmah nih kan rak hmuh ton lomi, kanmah nih kan rak hmuh ton lomi tikah khan kei hi siang kan kai fatin te dohsho hi siang ka dih tiang hi dictatorship education dangmang bantuk ah khan a rak ṭhangmi ka rak si cu ti ka rak si i mah ah hin zeitluk in dah mentorship kan rak chanbau, cun zeitluk in dah khi kan kanmah nih kan rak hmuh awk tlak a si hnga dingmi opportunity pawl hi kan rak ngah lo, system a ṭha lomi ruang kan rak ngah lo hei ti bantuk pawl hi ka rak ton, kan rak hmuh ton tikah khin mah bantuk kha kan ram a ṭhat cuahmah lio te hin cun kan nau le te nih hin cun tong te hna hlah selaw, kan nau le te nih biatak tein zei ka ti lai, kanmah i kan rak hmuh ton lomi opportunity hi anmah hi pe kho hna usih timi saduhthahnak hi nganpi ka rak ngei. Mah cun biatak tein rian zong ka rak ṭuan lengmang. I mah khan atu atu cun rian kha kan ṭuan i atu hnathong hnathong hnase COVID aa van thok kan ti, hnathok hnase March thla in COVID kha aa van thok i mah hin Hakha mino Hakha ah hin COVID COVID he pehtlai in khan rianṭuan khi herh cang i Cemai Wunṭhan pawl kha an rak i za ti lo, an rak i za ti lo i mah hin Cemai Wunṭhan pawl kusa mah bantuk awareness tuah hau dingmi, cun COVID an i kan i chawnh khawh lonak hnga ding caah mitigation strategy hei ti bantuk pawl te mah kha biatak tein tuah hau vun si tik ah hin mino thazaang kha tam tuk khi rak herh i mah tik ah hin mino lawng pe kan um cu ti khan ti mino hi biatak tein Hakha khuachung hin kut rit in Hakha COVID-19 Response Committee kan rak i ti i Hakha khuachung i sangkip mino vialte kha kan rak i hruai ṭhi hruai dih hna i COVID Response Committee hin zei ka ti lai, kan tha cu rak ba tuk natin biatak tein hin rian kan rak i ṭuan, kan rak ṭuan hna, lunglawm tein kan rak ṭuan hna. Hi mati cu vun si i COVID kha first wave, second wave kha vun di i kan rian zong cu a vun zaang deuh pah, a vun zaang deuh pah dih hnu ah hin mah ti cun ruah lo pi in election lio zong khan COVID-19 Response Committee kha kan rian vun tlawm ngai cang. Mah khan election hi cu kan tha khi vun zaang ngai cang i ram aa thang lai hei ti bantuk cu mino pawl zong kha mah election hin kan lung a fim ngai ti khin kan ruat, a ruang cu a zei hi dah, zei bantuk phu, zei bantuk party hi dah ram le miphun ca a daw deuh, a fiang deuh timi hi kan rak i fiang ngai. I result vun chuah zong ah khan mino ka chim ka palh sual hnga ma dik, mino tam deuh kan rak i ruahmi candidate pawl he kan ruah tlung kha an rak hmu lo hei ti bantuk pawl kha maw, mah te pawl kha vun si i asinatein ram ṭhat lonak ding, ram ṭhatnak ding cun ram a ṭha le lo timi hi cu kan thinlung chung cun rak um lo. E mah hnathong hnasa ti February 1st hi zingka hin cun sia cun ana a ting lai timi hi lungchung ah hin ka rak chia bak lo, kei zong rak chia bak lo. Kan tuah khel te zung kai te khan kan kai ko i zingka hin zung ka kai i mah khan sianginn ka zung ka phak ah hin MRTV in khan ana ting te cu si ko i ana ting cu si ko a ti ah hin ka holh kho lo, ka ang dih, ka ang dih, zei tuah awk khi ka hngal lo, zei hin dah zei hi dah kan tuah lai i zeitindah kan um lai hei ti bantuk ma ana ting ti khi ka mang khi a lo, a ruang cu 21st century kan si atu hna thong hna set tit ah mah bantuk in dictatorship chan hi cu Kawlram hi cu kan si theng te hnga ma timi ruahchannak peng khi a um. Asinatein ana ting vun si tik ah hin khi kan ar dih, kan i zumh lo ami cu capo capo sawsawh men khi si lai ti khi kan ruat cun cu buti kan ei kong che kan ei, ka hawi le te kan i tong hna i kan nih ani ani hin kan ni ma cun international media khan Kawlram Kawlram ana an tingnak kong kha vun tlai tik ah hin kan khi zei ka ti lai, a hramthawk khan cun kan shock bantuk in khan kan i zumh lo, capo khin kan rel. Asinain a zan hnih zan thumnak hrawng ah khan zei si si ahcun reflection kha a ra thluahmah. Zeibantuk reflection ah keimah pumpak in ti zeibantuk reflection kha a rat ti si ahcun kan hmet lio sianginn kan rak kai i khi zei ka ti lai, Kawlram Kawl Kawlram Kawl miphun i anmah hruaitu pawl nih zei ka ti lai, a kan dictate nak kong cun khi an hla te pawl, an hla te pawl ti an cacawnnak education system in kan miphun kan ram pawl kanmah kan Chin miphun identity tlau dih dengmang in an rak kan tuah hneknak kong hei ti bantuk pawl kha reflection kan a cawng thluahmah cun siang kan kai lio te pawl i Chin so Chin kong an kan tin an kan nih so an kan nam nih nak kong hei ti bantuk pawl reflection kha vun cuang thluahmah i a si kho bak lo, a si kho bak lo ti hin cun kan okay mah mah dictatorship hi kan doh hau ti kan ti mah khan vei khi zei ka ti lai mah i. nan rak thei cio hnga maw dik chikkhat tein hngak ta u 48 hour a tlin hlan lo chung cu vun zoh ta hau hei ti bantuk phunphai kha rak um cu ti mah khan hohmanh kha rak cawlcangh ding kha si lo kan cawlcang hna lo mah ti bantuk kha mino pawl kha kan vun i ti hna a cu hngak ta u si ti zong cu mah vei GNP zong cu kan rak i kan rak i ton sual hei ti bantuk mah ka hngah ta hau hei ti bantuk kha si ani thumnak ka ka palh lo cun February ni li khan si rua ka ti February ni li khan si i tambong tum khan an vun thok cang hna ka dang hmun dang khan kan Laitlang Hakha khan ahohmanh kha a rak thok lo a rak thok rih lo i mah khan uh vein khan Facebook live in khan te Facebook live in khan ka ihnak khan te khi mei khi rak mi i uh ka ba ma chi bu timi hla ka ka rak phuah i kei te khin live in khin ka rak thok ka rak thok i mah in khan a thaizing khan Chin World Media a ṭuanmi kan naupa pakhat nih uh uh zei ka ti lai kan tuah kan tuah ve hna ding si ti khan a vun ti i mah khan a thaizing khan cun inn veranda hei ti bantuk pawl lamkam ah khan mah khan mati um umkheng tum kha kan vun thok hna. Kan vun thok hna i a ruang bik kan thok mi hna si cun mah hlan deuh kan vun kan nihnih nithum chung i mati lung awṭawm i kan um mi kan lungre theihmi kan aipuanmi kan thinhunmi pawl kha mah tlambung kan vun ṭi bak ah khin mah umkheng kan vun tum bak ah khin a chuak dihmi khi lo khi freedom of expression timi khi ti freedom of expression timi khansa chet kha mah bak khan biatak deuh khin ka vun fiang. A ruang cu kan hmet tein zeidah kan thinlung chungah um, zei hi dah kan duh, zei hi dah kan covo si timi hi tlamtling tein kan rak i thei lo. I kan vun i theih dih hnu ah kan practice ko na tein mah kan practice cangmi an kan chuh ṭhan tikah hin a kan kanmah freedom of expression kan ngeihmi mah i zeital a muru ti kha mah tan khi umkheng kan tum hrimhrim ah hin a thar in khin a lang ṭhan mi khi a lo. I mah ka vun tum ka si cun inncung hin veranda ka inn hmai ve khin si i ka mitthli zong khi ha dih ka thinlung chungah khin aipuannak le thinlung thinhunnak le ngaihchiatnak le zeizong vialte khi a rak cawh dih hen ta maw i ti khan tul mah revolution kha kan vun thok mi si mah ah khan Ticun a vun ti i campaign kong kha mino pawl kha meeting hna kha kan tuah hna, meeting hna kan tuah hna, sangkip meeting hna kan tuah hna. Cun atu kan nau le ti hruainak thawng in ti mah in khan khua lei pengtlang lei kan nau le ti zong kha tikhan kan i hruai awt hna i mah khan mungyua ti bantuk pawl kha mino thazaang kha a rak ṭhawng thluahmah cang i kan nih zong Hakha kha ti khan kan ṭhawn ve hau ti khan kan ti. Kan nih kan vanṭhatnak cu COVID-19 Response Committee kan rak sermi nih khan mino pawl network kha tampi an rak kan Hakha khan biatak tein network kha rak um cia a rak um cia mah in khan mino kha kan i tong hna i campaign kan tuah hna lai ti bantuk pawl kha a vun si. Cun tlawmpal khan CDM movement kha an vun thok ding kha si vun thok ding si si i Hakha i sibawi ka hawile te hi pakhat hnu pakhat hi ka chawnh hna ka chawnh hna i ya CDM nan tuah le lo ma nan tuah si khan cun a si khawh chung kan in vei ko hna le kan in umpi ko hna le khan kan ti i Dr. Sharon te a dang kan sibawi kan hawile te he khan ki quata tang te khin mah khin meeting hi kan rak tuah meeting kan rak tuah hna i CDM kan tuah ko lai timi biakhiahnak te kan rak tuah i mah in khan a thaizing ah khan Hakha kan inn ah khan meeting kha khuami khuanu khuapa cheukhat kha kan auh hna ami cu zumh awk tlak si ko lai tiah kan timi a kan bochan awk tlak si ko lai timi kan timi kan hawi le te kan unau pawl kan auh hna i mah cun meeting kha kan rak tuah i CDM support caah khan mah kha CDM supporting committee te kha kan rak ser kan rak ser i mah in cun atu CDM supporting committee tiang zong kha a vun kalnak kha si hnga i i dothlennak a vun si ka khan cun nai na chim bantuk in khan thinlung chung vialte kha a kekkuai dih khi zei ka ti lai kan pu mah mah hlan i 88 ye khin lio i a ṭuanmi kan pale te nih an kan timi cu ami hi cu nan i ralrin hau ti cu an rak kan ti. Asinain kan thinlung mino kan thinlung chungah hin atu chan ah cun social media chan zong si internet chan zong si khi zei ka ti lai freedom of expression kha a hlan lio nak in tampi a tam deuh cun zei ka ti a hmangphung timi kha maw citizenship lio hnga cun aa dang tuk. Mah ruangah cun cun kan technology kan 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 mak tuk a ṭha tuk caah a kan tei hrimhrim lai lo timi ruahchannak hi kan rak ngei kan rak ngei. Cun sana kan rak piah lio hrimhrim ah hin mino Hakha mino hrim ah hin kan nau le te cung hin innovative idea in a khatmi tam tuk an rak um hna. Activity kan tuah paoh ah khin mu khi zei zei ka ti lai an kan tei hrimhrim lai lo. Tutan hi cu kanmah nih an chim bang tawn khan sita ana he khi a hrampin kan bongh hna lai timi thinlung kha kan rak ngei dih cio, kan rak ngei dih cio i kan pu le nih cheukhat nih cun an mi cu kan tei lo, dai ding nan um nan um nan um ding si ti bantuk phunphai in ruahnak an kan pemi zong kha um. Asinain khan thinlung ṭhawng ngai tak in khan mah kha kan rak thok i atu tiang hi mah tluk in hin kan a zual lai, ṭih a nung lai timi hi cu kan rak i ruahchan nain hin biatak tluk in cu kan rak i ruahchan lo han ta maw. Asinain atu cu vun cangmi khi a si ko tiah khan kan rak thokmi lam kha cu kan pah thluahmah ko lai, kir ṭhan ding lam kha cu um ti lo i hmailei zeiton kan ton ah zei ka dai hi dothlennak hi nunnak hmanh pe thapmi, kutke hmanh pe thapmi kan nau le tin um cang cu zeiruang dah kanmah nih zeitluk i a har zong ah kan pehtonh a hau ko timi thinlung in hin kan pehtonh lai, kan tei hrimhrim lai timi thinlung hin atu zong hi kan kalnak a si. Mah vial cu selaw na ka hal mi sa tuk sual ma dik. Aa lawm tuk, aa lawm tuk, a fiang tuk. Biapi taktak mi si mino tu lio i a biapi taktak mi hmai a kan pah piaktu cu kan mino nan si. Nihin ni ah teinak hmunhma lei kar a kan hlan piaktu zong kan mino an si. A mino hna nan si. A ruang cu kha bantuk vision nan rak ngeih caah atu bantuk i kan kal khawhmi hi si. Kan mino hna tua kan doctor hna cawl hlah u law kanmah ramdang lei in kha bantuk kha cawl awk zong a ṭhami si lo. Thapek awk zong khi um hnga lomi khi si. Cucaah cun atu bantuk in an ruahmi atu ah media chan a si i media chan zong in ka tleng kan tahchunh cun mino hna thinlung put khuaruah ning lei zong in kan tahchunh tik a kan tei lai lo tiah nan timi nan rak thawk ngammi kha biapi ngai te ka ruah. Hi lio chan ah hin kanmah min kan thin rak phang ngai. Ramdang lei zong i vai ah kumkhua upa le deuh hna cu vai ah thinphang men rak tampi len. Cucaah tu fiang ngai tein tutan in a vun chimmi kha vai ah mino hna thinlung put khuaruahnak hrim nih hi ralkap hi a rak tei ti kha fiang tein hmuh khawh si. Cucaah cun atu fiang tein na vun kan chim i na cungah tampi kan i lawm i cucu kong he pehtlai na vun chim hruhral pah rua te ka ruah i vai kha kar kan vun hlan i tu kum khat le cheu kar kan hlang i naite India ka tlawn lio ah pakhat nih a ka chimhmi, ralkap pakhat nih a ka chimhmi cu siangkai lio te bak kha si, siang aa din i a min chim awk ṭha deuh lo i a ka chimhmi cu a zeitin dah na ruah, na sianginn vialte naa ngol bak dih ko i hiti na tuahmi na nu le na pa nih siangkai nak ding ah cu an ka zuar piak khan ka zuar piak cu vialte cu zeitin dah na ruah ka ti. Kei ka sianginn ṭha bik cu meithal i tlaih i buk te khuasak khi si ko ti. Cu ka feeling ngai ti ka ruah hi. Tu bantuk dirhmun cu tu kan mino tampi an si. Cun kan doctor tampi zong nan pawcawmnak tangka tampi din siang nan kai hi dirhmun atu bantuk dirhmun nan phan dih. Hi kong he pehtlai hin atu kum khat le cheu kar kan hlan cang i teinak hi tah zei khan tiang hrawng khi dah kan si tiah na ruah? Cun hihi kan i tlaih cangmi hi tuan deuh na chimmi ah ṭha a vei ah a si rua te ka ruah i kan techin fapar hna nih hi bantuk an ton lonak ding caan kanmah nih zei paoh hi kan i tlaih ko lai ti zong khan a vun chim i atu lio kan dirhmun ah hin tah zeitindah nangmah nih teinak kar kan hlan dan hi zeitindah na rak ruah ning bantukin khan kar a hlang maw timi te kha vun ka na ka chim kho ṭhan hnga maw? Mah vei kong he pehtlai hin cun kan nau le te mino pawl fim a cawng cuahmah mi, sianghleiruun a kai cuahmah mi kan nau le te an fimcawnnak vialte, an career vialte kaltak in cun an nunnak thap in ti hi hi dothlennak ah an i tel i ramlak i an um i meithal an i tlaih, an kal, an kan ṭhithruaimi hi hman tein chim ko lo cun ka uang tuk hna. A sang bik upatnak hi anmah hi pek pek phu hi an si. An pek zong hi kan pek hna i cun khatlei ah anmah nih mati i an kan ṭhithruai tiin khatlei zoh cun thin thin hi a hung thin a hung tik anmah kha anmah cung si loin khan Min Aung Hlaing le a unau pawl caah hin thin a hung ai hi a puang. Mino mino pakhat ṭhanchoter zeitluk in dah a har, mino pakhat zei ka ti lai, human resource pakhat a um khawhnak ding caah caan pek, phaisa dih, cun fimthiamnak cawnnak ding caah harnak tuar innak vialte zeitluk in dah a har timi hi ti i mah i kan nau le ti mah tluk i dreams a ngeimi vialte hi tluk in an an career vialte a tlau i ramlak i har le fe tein khuasik lak cun ruahsur lak i ramtang ah an um i dothlennak an tuah ti vun hmuh ahhin cun chunmang hi khi mang khi a lo tawn nain, mang khi a lo tawn nain biatak in reality kan tonmi khi si ti ahhin a har cu har ngai i fimcawnnak kong he pehtlai hin titi hin zei si ti si ahcun keimah kong hi tlawmpal te ka hin vun chim ka duh. A ruang cu fimcawnnak kong he atu ṭawhlan i karlak ah hin keimah atu dothlennak karlak ah keimah hi siang a ka kai pah chi in dothlennak a tuah mi a si ti khin ka ruah caah khan i kei hi warrant warrant an kan an ka chuah a hmaizer in khan ti a hmaizer in khan atu US embassy nih tuahmi Kawlram Kawlram scholarship program te scholarship program kum fatin hi minung Kawlram minung hi mino ka ti hnga ma minung panga in pasarih kar hi an kan thim tawn. An kan thim i mah khin US kin siang kai ding khi si. Mah in khan anmah full scholarship bak in umnak zong eidinnak zong siang zong free in khan an kan pek mi program, mah scholarship program ah khan mah kha dothlennak program an ka chuai a hmaizar ah khan mah scholarship khan na ngah timi thawng khi an ka theih, an ka thanh. Cun mah di mah a hmaizar in khan atu John Hopkins timi sianginn khan ti John Hopkins sianginn cu atu kanmah si lei i a kaimi pawl nih khan cun Harvard University le John Hopkins hi cu vawleicung ah uar bikmi le duh thim bikmi ke siang pahnih khi an si. Mah ah khan sianginn kha nang partial scholarship kan in pek i na duh cun kan na kai kho timi kha interview an ka tuah, an ka pek. Mah ti ah hin mah lio ah khan ka thinlung hi a vai rak vaivuan tuk, rak vaivuan tuk. A ruang cu dothlennak kan rak thawk ka ti si, CDF kan rak derh ka ti si. Mah hin sianginn ka kai mi nih hin kan zei ka ti lai, dothlennak i kaa teltumnak a muru hi a zorter sual hnga ma timi mah le mah zei ka ti lai question khi tam tuk hi a ka register. Mah tikah hin ka u le ka unau pawl cun hruaitu ka rian ṭuanṭi hawi pawl kha ka rak chimh hna, ka rak hal hna, an ruahnak ka rak hal hna. Cun a cheukhat ka theihmi CNFC nih kan pale te an ruahnak zong khi ka rak hal hna, ka rak hal hna i ami cu mah bantuk opportunity hi cu a har tuk. Mah ruangah cun kai kai khawh ding hi rak i zuam ko ti khan ka ti. Mah ahcun a phung ning a si ah khan cun kei hi US ah khan rak rat i siang kha rak kai ding hi ka si hnga, ka si hnga i mah ahcun kei hi atu makha zawn kan ka rak zamnak ya ka rak zamnak ral kha mah lio khan ke warrant chuah le ke tlaih khih kha a rak um tuk rih lo, a rak um ti lo. Keimah kha hram thawk bik an vun vei ti ah khan a himnak khan rak zam ko ti khan an ka ti, ka rak zam mi kha si ti. Mah ah khan ticun sianginn sianginn kainak le veikong kha zeizong vialte kha a hramthawk khan aa rak peh khi maka caan lio ti khan aa rak peh pau, aa rak pehtlai ti i lung awṭawm ah khan ka rak um. Asinain atu ah khan cun a sianginn hi ka peh ko lai, ka peh ko lai a si ahcun hi scholarship le cun John Hopkins hi sianginn kai ding timi ka hmet tein ka hmet tein cu sianginn kai lio tein rak hmuhton ka duhmi ka si i mah Min Aung Hlaing ruangah education i ka zei ka ti lai, ka educational dream hi ka sung lai lo timi ruahchannak in hin ka rak kai, ka rak kai i US kha ka rak phan kho lo, a poi in kan ka ruat lo. Har cu har tuk a zei ka ti lai, ka dang hmun dang ah kan pakhat ti lawng sianginn ka rak kai. Cun a caan kha US caan in ka um tik ah hin zan khuadei dei lei pali panga tiang hi ca ka cawng i chun i tlak ke ti bantuk pawl kha rak si i mah hin a har bik mi cu si ti cun cacawn i a har ca ka cawn pai assignment ti bantuk tuah i stress nak sa an zeidah a har deuh ti si ahcun zan te pawl ka i kan nau le te te pawl zan ka ih lio i kan nau le te an thi cun ral an i hmai hmai an hmai hmai ah kal in ral an i do cun aa khawngmi an um ti bantuk thawngpang ka theih tik caan ah hin survival guilt ke zei kei vial kei vial ka hin siang ka kai ca ka cawn i an nih vial ka le khin nunnak thap in ral an do timi thinlung ruahnak nih hin tam tuk hi khua a rak ka ruahter. Stress tam tuk hi keimah le keimah khi mah lio khin mah thong khin mah ti khua ka ruahnak thong hin zei ka ti lai, ka rak stress tuk ka ti ko lai. A si caan cun ka hrut hnga ma timi tiang zong khin ka rak ruat tawn. A ruang cu ka vah vaihnak i cacawn pa i kei pakhat lawng si, nu le pa zong um lo, chungkhar hma zong um lo i taihkhan pakhat chungah room pakhat chungah ma pakhat lawng ma ti i khi khua ka rak ruah tawn caan khi tampi khi rak um. Asinain Pathian nih a ka umpi i ca sianginn ka dih, sianginn ka vun dih tu 2022 May thla khan voi dam tin Pathian na kan voi kha ka la i mah ka la hin atu ka vun tuak ṭhan mi cu a hlan lio i US rak kal mi US ka rak kal kho ning selaw cu atu siang ka dih hnu hin ka rak kiar kho hnga i atu bantuk hin ground rian ka ṭuan kho hnga lo timi hi ka vun tuak ṭhan, ka vun tuak ṭhan i atu ahcun siang ka kai, siang ka kai i ka cawnmi pawl hi atu hin biatak tein practical ah ka hman ṭhan khawh colh timi thinlung tun hin atu he ka mai milh ṭhan ka ti hnga ma. I asinain zeidah cang ti si ahcun mah hin atu tiang zong khi ka vei ko. Ka thinlung chung aa nuam lomi cu nai ah khan atu khua pakhat ah conference kan va kai ti, Hakha Hakha CDF conference ka va kai ah khan ka naupa pakhat nih a ka timi cu uchung eh si lo si ko uchungpi nai khi kan upat tuk ko na tiin dothlan chung ka rak ah master pakhat na dih hi cu kan hnah chuah pah ka ai zong phuang pah te na ka ti. A vun ka ti bak khin zei ka ti lai ka hnu lei khin zei ka thlarau khi dawh mi khe lo a ruang cu mah bantuk in keimah bantuk in siangkai a duh ve mi kan nau le te cun ca zong a thiam mi hmailei ah khi human resource a ṭha tuk hnga ding aa chuah hnga ding mi pawl nih mah bantuk an vun ka ti ah khan ka thinlung vialte khi ka khek te khe koi di atu ka van chim pa zong kan ha no ru he ka tam pa ko. A har ngai te ruang cu zei ruang dah keimah vial opportunity ka ngai an ni ve an ngah lo hei tu bantuk pawl maw ma tu ka vun ruah khan ka thinlung khu cu a khek koi dih hnak ai asinain atu i atu hnu i ka ka tlangtlaih mi cu si si ahcun hi dohlannak kan dih a si ahcun a ṭha deuhmi system kan ser hna lai. Cun a ṭha deuhmi zei ka ti lai education platform kan ser hna lai i hi dothlennak kan dih te tik i kan hmailei ah kan nau le te siangkai duh ṭhanmi pawl te siangkai duh ṭhanmi pawl cun ram le miphun caah ami hi cu fimcawnnak ka herh rih ko tiah a timi pawl kha anmah ca hin platform nganpi kan ser hna lai i international education platform zong siseh kanmah ram chung hrimhrim zong hin international level in international standard a si kho hnga dingmi system hi kan ser hna lai i biatak tein kan i tungmer ṭhan hna lai timi thinlung tu in khan kan ngaihchiatnak kan lungretheihnak hi kan phing nawn in khua kan ruahnak te cun survival guilt kan ngeihnak vialte kha i maimal in khan dolh chih in khan hi dothlennak hi kan kal pi mi si ti hi ruah khi ka kem cun ka zumh mi si i atu ah hin zeiti si ti si ahcun keimah i ka chim tik ah khin ka personal tuk sual kho men rak vun ka ngaithiam law atu lio ka mindset si si ti si ahcun kum khat chung i cacawnnak vialte ah siang ka kai kho dih cang. Mah ka kai kho dih cangmi hi atu rian ka ṭuannak ah hin zeitindah ka bawmchan kho tu si lai i ngandamnak le zeitindah ṭhithruai khawh hna ding kaa zuam lai timi ruahchannak in hin dinh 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 duh lo in hin biatak tein Hakha zong siseh cun atu Chinpi nei i Chiangmai kana zong siseh zeitindah rian kan ṭuan lai khua kan ṭuan lai timi thinlung ah hin dohthlennak hin i teltum khi si. Keimah bantuk in khua a ruatmi kei bantuk in a cawlcangmi kan nau le te kan unau te professional pakhat cio i rianṭuanmi tampi khi an um lai timi ruahchannak ngei. Mah ruangah cun atu dothlennak hin ka tha khi a chia hrimhrim lo cun mipi pawl zong nih nan tha hi rak chia hrimhrim hlah timi kha vun chim ka duh. A ruang cu caan a vun sau pah cun fan flow zong khi a tlum pah vun mipi chin zong khi a rau tu zong kan tei bal kan tei bal lo ti bantuk ap khi a um pah cun nan thei bangin atu Kawl ralkap cu Min Aung Hlaing le nau le cu an ngian khi a tha tuk fawn nizan ti ni zong thongtla tam tuk an chuah ko bu tein tlang cung an kan nam nih tuk ti bantuk in an hrokhrol tuk international media zeitin dah khi zei ka ti lai tading amau he kan phung khawh lai ti bantuk he ngian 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 na khen rak kul ngian khen ngei tuk cang cu mu asinain mah karlak ah hin zeiti hmanh in khin kan mino pawl cun kanmah kuang ummi pawl zong kan thinlung khi a caan kan ngaihchia kan rethei kan lungrethei kan aipuang asinain mah cu hmaan minung kan sin a bantuk in asinain hi dothlennak ah hin cun kan spirit hi pakhat te hmanh a zor lo. Hi dothlennak hi cu thinlung in hin cun kan tei cia dih timi kha kan vun chim ka duh. Cun atu ah hin cun zeidah kan tuah chap ti si ahcun system kan i build up thluahmah cang. Hi dothlennak ding hi dothlennak a dih hi kan hngak ti lo in khan atu dothlennak a dih te tik i kan ram a ṭhanchonak ding caah atu tein hin Chiangmai kan dah tlai in ka sa caah hin atu tein kan nih cu Chiangmai sanit zong hi biatak tein a thar tein a pung kan phawt cang a thar tein lam kan i sial cuahmah cang timi te kha vun chim chap ka duh. A kan zohmi nu le pa u le nau ka dang hmun dang i ummi pawl nan lung rak dong hrimhrim hlah u. Cun khi nan tha rak chia hrimhrim hlah u timi te kha vun chim ka duh. Atu ka upa hi an nih timbo tilawng cu tam deuh a ummi hi si i kan i chawnh fatin te hi nan tei kho bal lo ma cu si cang i ral ral zong nan do ral dohnak nai nai nizan ti ni hrawng i vanlawng in kah hna le hei bantuk phunphai cu a si khan cun nan thi dih cang ko le hi ta hei bantuk ngaihchiatnak le lung awṭawmnak rumro khin a vun ka ti ai kan i cuma zeihmanh kan rel lo kan dih cu atu bati i an vun kan tim pah hin kan i sersiam cumah lio cang i atu hin zei ka ti lai liberated area phan mi pawl hi cu kan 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 thinlung le kan ruahnak pawl hi khi democracy thinlung ruahnak in kan kal thluahmah timi he nan theih ve hau, kan in hrawmh hna hau ti khin capo biatak zong kan chim hna i a langhlat in media pawl nih ama cu si cang, kan sung cang ti thazaang chiatnak hei bantuk phun tha um sual zong kan thazaang rak chiah hrimhrim hlah u. Ei krong i ṭuanmi kan nau le ti zong, ral a domi kan nau le ti zong siseh, cun fimthiamnak lei in rian a ṭuan cuahmah mi kan hawi le ti zong kan tha der lo. Zeitluk hmanh in khi lung awṭawm ngaihchia kan um hmanh ah khan hi dothlennak hin cun kan lung a cawr lo timi ti kha ka hin vun bia chap ka duh. Taktak si, Dr. Cungpi, na biachim ngaih nuam taktak. Democracy kan ti lengmang mi hi le federal kan ti lengmang mi siloah dohthlennak kan ti lengmang mi hi zeitik hin dah kan tahchunh hnga kan ti si ahcun minung pakhat Dr. Cungpi nih a tonbia tunai na kan chimhmi na tonbia vialte kha mah khakha tonbia vialte kan Chin mipi vialte kan tonbia, kan zalonnak tonbia kha mino nih tinbaw bantuk hin an phorh rua te ka ruah i tu na tonbia kha tampi na chim bantuk in mino tampi nih an rak tonbia tampi an ngei dih lai, zatlan tampi an nei dih lai. Tu chim khawh lomi, an ka nih a chim khawh lo hmanh an thinlung nih khansami tampi um ko lai, an tuarmi tampi um lai ti ka zumh. Cucu vialte cu nan kan phorh piak i he tiah tu ah hmai nan kan fonpi na vun chimmi vialte vai ah khi zei kan ti lai khi cauk pakhat rel bantuk si, nan ṭialmi hi cauk pakhat ti ti vun relmi bantuk a si. Tuzan ah kan zohtu vialte zong vai ah tuzan i zoh lawng si lo, rak kan share piak cio u. Hihi tonbia hi hmailei ah a hmun dingmi si. Hihi kan tuahmi thil vialte kan chim kan relmi hi cauk ṭial thiammi nan si a si ahcun cauk nan ṭialnak si te lai, hlasa thiam nan si ahcun hla nan phuahnak si te lai. Hi nih hin ṭhangthar mino vialte ca zongah bawmchantu ngan bik si te lai i tiah tuzan hi rak kan zoh u, share zong rak kan pe u. A kan zohtu vialte nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Dr. Cungpi, na tonbia fiang taktak in na kan chimh i na cungah kan i lawm. John Hopkins University hna i kha ti na vun dih khawh cu amak kho tuk ka ti i atu dirhmun in na dir pah bu in mu i vai ah America ram mi atu i COVID rong COVID zong ah khan data tampi share mi se tu na chim university kha university min thang bak si. Kanmah zong nih ka han kan bih pah lengmang mi hna an si. Atu i vai COVID vai pawl kha mu data pawl kong he pehtlai zong in hi ka te hna sianginn bak i kai kho ding mi dirhmun na si. Zeitluk in dah tangka dih lai, kum khat ah dollar a ting bak in a dih ding mi hrawng si lai. Cucu dirhmun bak cu na kal tak i tu ah hiti dirhmun naa thim mi ka ruah tikah upatnak zong kan i pek hna ti zong kha vun chim ta ka duh i tu caan cu ka hin vai ah Pu Bawi hi ka hin kan pek hlan ah, zeidang update a kan tuah hlan ah ka hin vai ah Cungpi sinah kan, sorry, Cunga sinah kan vun kal ta lai i ka hin Cunga he kan ho mah nih herh ṭhami te kha caan biahal ding siah zeidang siah caan a vun hmannak caan si ve lai. Cunga kan i sawm. Okay, siseh ka lawm. Ah, van thong. Sisela, ah, Cungpi, tunai na van chimmi vialte kha ah khi si ah lung van ruah ah khan ah lungthin hrimhrim khi ah fak hrimhrim, lungthin hrim a fak tuk. Ah, atu i na van chimmi kan Kawlram a ṭha lei cuahmah nan kal cuahmah lio i atu bantuk thil dam van can i opportunity vialte atu an chim bantukin tampi mino hna nih mu kan van sung ṭhan. Kha van si tikah atu ah ti nan hei kal i ti na van chimmi tete hi zeitluk in dik lungfak a si timi kha cuti a van lang tuk i kan mipi zong nih tampi nan van theih lai i si hika zawn te hin tuktak hatah pah zong van lut pah si law Cungpi nih na ngaih bik mi tu lio ah zeidah si timi te van kan chim ta lo. Ai. Ngaih bik ti ahcun mm, ka ti maw? Caan vun la caan a vun la ta lio. Ṭha ṭha. Ka halmi ka palh rua tu he. Hal lo ding kal sur. Vai lo tha tha bik na kan leh lai vun kan ngu Dr. Cungpi he thinlung he zei bak he tuar i hiti a kalmi si tua John Hot Hot John Hopkins University ah ka hin master in medical lei kan dih piak tu si. Dohthlennak chung bak khin a tuah pa bak in ma cu siang an cu dih kho kan thi deng ma kan siang kai bu hmanh foi mi si lo i atu ah hi bantukin a kan dih piak mi si tu kha vai ah caan vun la ta tu cu ma caan si lai. Si um atu kha khua van lin pa e na vun ka hal mi ah khan ngaih bik si hin cun atu Hakha tlun i te Hakha atu October thla kan hnulei October November hi cu Hakha hi um a nuamh bik caan khi si um a nuamh bik caan khi si i zeidah kan tuah tawn ti si ahcun zan chun rian kan ṭuan kan ṭuan ti i zanlei panga panga hrawng paruk hrawng ahhin kan hawi te he atu Hakha khuathar e Hakha Hakha thar Hakha thar a lonh lei ah khin vei um zei ka ti lai Thinshu taw mah khi a um i mah ahcun kan va kal i sunset kan va zoh ṭi tawn hna kan hawile te he pher kan i phah pher kan i put hna cun eidin phunphai kan i put hna cun songbox kan i put hna i hla kan ngai hna i mah ti khin cu ka ngai bak i atu kan hnulei kan hnulei i conference kan kai ah khan Hakha cu luh ka duh tuk na ti khan kan hawile te nih ah mi cu lut duh deuh rih hlah nai hrawng cu security an an pei tuk lio mi anmah lungchung i an lak tuk lio mi khi si lio a si caah khan a ti mah kha Hakha kha atu a langhlat te khin ka hei cuan kei cuan i ei suluk Hakha ka ngaih cu hei ti bantuk hi maw ka ruat i ka ngaih bik ti si ah khan cun Hakha i uh, uh, zei ka ti lai zingka zingka thawh nitlang Hakha thli thiang te dawt mah cun zungkai zungkai cun hawile te he but chun buti ei ti cun zanlei ah sunset va zoh hei ti bantuk kha mah kha nuam bik ko. Hakha i tlonlen duh ni paoh tlonlen kha nuam bik khi si ko. Bak si bak. Okay, okay. Ah, si si atu kha nga van chim i zeilo kha atu nai kha ka pa cu mah si ka nu cu mah si na ti kei cu ka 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 si ti na chim lo eh. Hakha pirota ka si. Okay. Okay. Ah, ba kha ban dum pa zo kha ban ti hawi sa sa a tu khe a si. O ka ngaih mi pakhat te vun na vun ti akhan pakhat te vun ka vun chim ta than ta le mo Hakha kan bit liu kong. Ka nu ka nu he ka nu hi cong siama a si te ka nu hi cong siama se cun ka pa he kan hmet ting an ni vanzung rak tuan na tin khan Singapore khan a kal le Singapore khan a kal le rian a rak ṭuan i ka nu le keimah le ka u lawng he kan hmet hin kan rak um. Kan rak um i kan hmet lio ah hin ka u he an nih ka u unau pahnih kan si ti hin kan zia hi aa dang ngai. Anih bawlung chuih a huam tuk kei pakhat ka huam lo kei hlasak le lam ka huam tuk anih a huam lo tu bantuk kan zia khi tong na le khi kan si. Voikhat cu uh, zei ka ti lai ka u ka u kha tlau a tlau te cu a vak atu DC hrawng mi atu Van Lian Thang te kua kua te he hin an rak tlau lengmang an rak tlau lengmang cu bel zong an rak thawng ngai cu voikhat cu a rak tlau a rak tlau i ka nu nih na u va kawl a rak ka ti ka rak kawl i atu HBC thlang i siangpa tali Siangpa tali khin ti kha a rak lio. Ti a rak lio i cun ti ti kam cun ka rak hmuh ko. Ka u ka nu nih ka nu nih rak ṭin cang seh an ti kan rak au a vun ka ti ma cun a ka hmuh cu mu a ka hmuh. Ka rak a nuam tuk rak i lio ve hi a nuam ning hi na thei lo. Nang na thil kha i phoi dih lo kha khan chia lo hi ti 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 cung hin rak rak ṭum ve tin a ka ti. Ka thil cu ka vun phoi dih ka vun chung ka vun luh bak hin titlang ah khin ka nu phung ah khin ka Cun Siangpa tali HBC thlang i Siangpa tali in cun kan bep sam in kan nu nih cun a rak kan ruat i kan unau in cun kan inn tiang kan inn tiang kha a rak kan vei. Mah ti ka tu tiang ka mitthlam ka van cuang i Akha Rungtlang hei ti bantuk cun atu Siangpa tali HBC HBC pawngkam HB pawngkam hei ti bantuk te kan hmet lio i thlan kam hrawng i kan rak bah mi hei ti bantuk pawl zong kha atu vun ruah khin cun uh, khi vun chim ko khun cun ngaihchia cu sinate khin memory tha tuk pawl kan rak si i Hakha i kan rak ṭhan Hakha i kan rak um ti bantuk pawl maw cun kan hmet lio hin ahcun atu kan kan inn hmai lampi hi kan kan ca kan playground rak si ko cu te playground ka rak si i mah i kan hmet le ti kan kan hoi le te mah he tin bi i cel hei te rong i cel hei te mah pawl kha cu ngaih cu um bak. Ah, si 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 ah tha tuk wa tete zong cu kha ngaih nuam bak ka si mu zei poah ah khan ah zei poah minung nih hin ngaih mi tete kan ngei mu lunglennak timi hi atu ah khan ah atu na chim bantuk khin Hakha khi a zei theng ka ngai ti chim awk ṭih cia man theih lo in khan na thinlung khi a zaw i na ngaihnak kha mu minung ma kha a um bak mi kha si khualeng ramleng kan um tikah hin ngaih mi cu um hrimhrim siselaw Kei nih ka chia lai ubawi update ning la zeilo tete hna na ngei ma? Van hal ding tete hna. Nama van pe ning. Kei tawi nawn te. Siseh, cung ka lawm. Uh, vaya biahalnak ka vun tuah hlan ah ka hin update ding ka vun tuah lai i. kan chairman a vun i man deuh lo kan chairman nih thawng a vun ka thanhmi si. Washington DC Lai Women timi phu nih Hakha CDF caah dollar 2500 an rak kan hlut ee ti kha thawng a vun kan thanh. Kan i lawm taktak. Pei ben bek piak hna sih. Anmah hi 2022 chungah mah hlan ah hin voi thum an rak kan hlut bal cang tu voi li nak si cang tiah kan chim i Washington DC Lai Women nan cungah kan i lawm tuk ti kha hika hin kan chim ka duh i nan rianṭuannak Pathian nih thluachuah pe chin ko seh. Hakha CDF ca nan rak thawhmi zong CDF ral teinak ah hmual ngei tein si hram ko seh ti kha vun chim ka duh. Cun mipi sinah chim ka vun duhmi cu mah hlan zong kan chim lengmang. A peng le tlang le a khua tete in phaisa thawh ding tete kha kan i tukmi tete um i mah nan rak thawh cio lo ah khan cun CDF kan ralkap pawl kha ei awk an ngei lai lo. Ral an tu kho lai lo, kuan an nei lai lo ti kha kan chim lengmang mi si. Tu hi December caah kan lungre vun thei dengmang te. Thei pah cang kai hoi na cu. Kan nih Laimi cu tungcop Pathian ti lengmang cu si tikah khan Pathian hi a tungcop taktak ko ti kha vun chim ka duh. Hakha CDM caah Senthang peng kan unau nih nizan tihni kan hnulei taktak ah khan thong nga thong nga in Hakha CDF caah voihnih phaisa nan thawhmi kha an rak kan pek ti kha nan sinah vun thanh kan duh kan pe beng piak ta hna seh. Kan i lawm tuk hringhran Senthang peng kun unau vialte nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih nan rianṭuannak ah thluachuah in pe chin ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Cun ka vun peh rih lai i atu hi ka ṭhumi post cungah kan sia cung hi Hakha Pidawta sang i CDF Sport mi ding ah kan hruaitu kan hruaitu Pidawta kan chairman si. Tu kha pek cu kampirin ha lo na tin check ah ka ṭial dih cang thaizing ah ka rak in pek hna lai i na duh le cu zarh khat chung thawk thanh ding hngah ding zong kha na lungre thei tuk sual lai na duh le rak thanh ko a ka ti. Ah lunglawmh awk taktak si tu kha kan hnulei ah khan dollar thong nga si cang nih tu hmaizarh check ah dollar thong 45 kan rak ṭial lai tiah thawng a kan thanh ko hi kan pe piak tu hna seh. Pidawta sang kan i lawm tuk hringhran. Voi ah ka chim lengmang mi kha si ko. Khuapi chung i ummi cu US kan phak zongah business mind ngei hmasami nan si. Dawrthar zong cu bantuk ṭhiamṭhiam nan si. Kannih he a kiken deuh ummi pawl tham hi cu ṭuanchom ei chom deuh in mi tam deuh cu khuasami kan si tikah khuapi ummi cu khuapi nan si ti kha kan chim lengmang hring si. Atu zongah Pidawta siseh, Dawrthar siseh, nan vun bi biatak ahcun hi hung hung in a ra thluahmah ko. A ra chin thluahmah lai ti zong hi kan i ruahchan bak, kan in bochan ko hna ti kha hika hin vun chim ka duh. Pidawta sang nan hruaitu le kan mipi vialte nan cung kan i lawm tuk ti te kha vun nolh ṭhan ka duh ko. Sicun Dr. Cungpi kha dothlennak lei kong kha cu vun chia ta rih sehlaw nangmah kha Kawl holh in chim ahcun Chiang Mai lei deuh kha ka vun tlai ti kha na vun chim tikah khan Victoria camp lei zongah ṭuanvo ngeimi ban khan na vun sinak kha na vun chim i mipi nih hin kan theih khawh lomi tete a tam ngai tikah hin a luancia na rak tlaihmi chungin Aizawl i kanmah Hakha CDF lei nan rianṭuannak kong tete hna kha na rak chim cia si cang zongah a zohmi hi kan i dan lengmang tikah hin tawifiannak deuh khin vun kan chim kho la ka duh ngai ko. Tahchunhnak bia naite taktak ah khan kanmah Tita ah CDF aa khawngmi an um i ti Victoria ah operation an tuah ta hna. Tikiar ah operation an tuah ta hna i Aizawl ah tu hi an rak lenhpimi hna pahnih zong khan um lio ko rua, an um lio ko. Nangmah nih na vun theih ko lai tiah ka ruah i kha bantuk nan i zohkhenhnak pawl hna kha a tam deuh hi khoika nih dah zeimawzat ṭuanvo an lak ve, a tam deuh hi tah khoika nih dah ṭuanvo kan lak ti bantuk hna kha mipi sinah theih ṭha si theihter awk ṭha si ahcun nan kan theihter kho law ti ka duh ngai. Cun pakhat te nangmah doctor na si ve caah vui in hal chap ka duh i naite kan naupa nih amah tuaktannak khin a hei ka chimh ve mi si ko lai tiah ka ruah i Victoria i a ummi sibawipa hi a thiam bak ko rua tiah ka ruah. Amah nih ṭha te a tuah cang mi hna hi cu Aizawl zong hin a hma damnak cong sawsawh bantuk khi si ko hau ti lo tiah peng kan ti ko cu ti kha a vun chim tikah khan ha pawl hna zong kha teh mipi sinah vun chim awk ṭha maw? Kan Lai doctor hna hai nangmah na si zongah Victoria khlauh hna khin thilri hna khi tlamtling em em khin hei chia kho selo silole Victoria selo zongah ramri bak hrawng zongah aa khat khat ah thilri tlamtling he khin hei um kho selo zei dirhmun khi dah kan va si hnga ti bantuk hna khi na vun kan chim kho hnga maw? Part hnih bantuk vun si te na vun khen awk na hrang deuh si le ka vun nolh ṭhan te lai ka lu. Si ubawi na vun ka halmi kha aa pehtlai dihmi vun si ko e. Keimah profession a si bantuk in khan tlawmpal te mah mah na ka vun halmi kha tlawmpal te kan leh tikah ra zong ka ra kho men in ka theithiam te u law. I atu hi dothlennak kan vun thok ka ah hin sibawi te nih sibawi te ṭhithruainak thawng CDM movement kha a vun thok te. A vun thok tikah hin CDM kan vun tuah tikah hin sibawi te nih CDM an vun tuah hna tikah hin atu hnu ah hin zeidah cang bia um pah tawn mi si ti si ahcun nanmah sibawi te nih CDM nan tuah ruangah mipi ngandamnak zohkhenhnak a rawk dih timi mi CDM tuahmi sibawi te sualphawt bantuk pungsan te pawl khin bia khi biavai vun zong khi a um pah. Asinain zeidah si ti si ahcun a ruang cu makha si loin khan sibawi te nih hin zei ruang bik hin dah CDM an tuah ti si ahcun khi mipi ca i a ṭha deuh hnga dingmi system a um khawhnak hnga ding caah duhlo tuk ruang i CDM an tuahmi hna a si. Mipi ca a ṭha deuh hnga dingmi system healthcare service healthcare service system hi kan ser khawh lai timi ruahchannak thawk in hin tal in hin ti CDM hi an rak tuahmi si timi zong kha hin matunain ka vun chim hlan khan vun a pehpa vun chim hmasa ka duh. A ruang cu CDM tuahmi ka theihmi sibawi ka hawile te hi atu Chin Chin huap in te mah cungah hin vun chim ko si ahcun Sihtan ah kan nau le te hmai ra an i dohnak hmun bak ah va kal i an zawt caan ah a thlopbulmi hna Hakha zong siseh, Falam zong siseh, Tidim lei zong siseh, Mindat lei, Matupi lei zong siseh, Palawa lei tiang in Tunzang tiang in ti Chinram a huap i hin sihtan an kalnak bak in a va thlop a va thlop i a va zohkhenhmi hna hi CDM tuahmi sibawi te an si. Cun CDM an tuah tik ah hin atu hnu ah kan ruah sawm cu CDM cu khi a phung men sawsawh men hin kan ruat i a thar in hin vun langhter ṭhan ka duhmi cu CDM tuah timi biafang hnu lei ah hin zeidah aa tel ti si ahcun mah CDM hnu lei ah hin an sacrifice nak hi tam tuk a um. Zei pawl an sacrifice ti si ahcun a hramthawk bik an co an rawl ei mi an income an profession hi an kaltak an kaltak i zei ka ti lai hi dothlennak an i tel mi hi si. Cun a pahnihnak hin zei cang ti si ahcun an innchungkhar khar zei ka ti lai an an i zohkhenhnak vialte khi rawk dih tiang in hin hi dothlennak ah an i tel timi hi vun chim vun chim chap ka duh. A pathumnak ah cun si mah CDM a tuahmi hi sibawi lei si lei professional lawng si lo a dang pawl hi ka theih tawk hin ka zoh hna te ah hin an um sawsawh lo. A cheukhat cu ka dang hmun dang ah rian a ṭuanmi hna an um. A cheukhat cu hi dothlennak ah hin biatak tein lubuk in hin ṭhithruainak hin a kalmi atu tiang hin a kalmi hi an si hna. I mah te hin kei nih kan chung ka theih deuhmi cu si lei in sibawi lei CDM a tuahmi an si hna ti hin mah tluk leng mah tluk i okay an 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 career vialte an sacrifice dih hnu an okay an an phaisa an hmuhnak vialte an hlonh dih hnu i an i tel leng leng ah hin hi. hi dothlennak ah hin biatak tein hin hmaisuang in hin an kan norpi ko timi hi ka hin vun chim sap khi ka duh. I Silei in CDM tuahmi kan u le te senior deuhmi kan u le te ṭhihruainak an hin atu ngandamnak zong hi tunai ka chim bantuk in khan an thinlung hi a cheu caan cun an aipuannak kan ngaihchiatnak kan lungretheihnak cu tam tuk asinain hi dothlennak hin cun an thinlung hi a zor hrimhrim lo. Tuan deuh ka chim bantuk in khan dohthlennak a dih tiang hi kan hngak huam ti lo ti khi chim khawh a si i dohthlennak a dih te tik i zeitindah cemai sinit hi a ṭha deuhmi mipi ngandamnak a ṭha deuhmi zeitindah healthcare service kan pek khawh lai timi hi atu hi tuaktan cu mah si rianṭuan cu mah si rianṭuan ṭi cuahmah khi si timi tikah han vun chim chap ka duh. Cun sii lei hi i zohkhenh tik ah hin a dang ka dang bantuk a ngah lomi si si ahcun sibawi ti kan um a hau, sayamah ti kan um a hau, sii lei a thiamsangmi nih a zohkhenh hna, zohfel hna timi kan um hna a hau. I atu Hakha CDF in kan nau le te a zohkhenh biktu ka hawipa, kan hawipa, kan upa, sibawipa pakhat hi a um. A min cu amah security ruang khan vun chim lo a ṭha lo. Vun chim ko si ahcun amah hi kan ram a ṭhat te tik ahhin cun a sang bikmi humanitarian award hi amah he pek ti hi ka duh mi hi a si i how ti how da si timi cu kan ram ṭhat tik ah khan kan chim te le cu ti a ruang cu kei bantuk pawl hi cu zei ka ti lai a safe deuhnak a um tik ahhin zapi hmai zong hin hmai chuak in hin bia hi chim ka chim tawn annih hi cu atu nizan zong kha kan i chawn i timi tita pawng hrawng ah a um ko a um ko i ka chim duhnak cu meithal cu aa tlaih ngam bak ve lo asinain hmai a suangmi hmai i rian a kalmi kan hawile ti tluk in hin rian a ṭuan i outbreak a si caan zong hin amah nih va kal hnawh hna si pawl hi biatak tein a tianh hlam hna cungpi hma cu kan herh kha kan herh tiin kan nin hin a lang hlat in backup support a petu men mi khi kan si hna hi bantuk in hmaisuang ba rian a ṭuanmi kan unau pawl khan um hna timi kan hawile te an um hna timi zong ka vun langhter chih khi ka duh. I ngandamnak zohkhenhnak te hin atu ah hin zei si ti si ahcun training hi biatak tein kan i pe hna. Ma kan oi kan hawipa training an ti Hakha CDF chung in hin vun kal hmasa usih law training hi biatak tein kan i pe hna. Amah nih hin a train hna emergency bleeding control zeitin dah a si dohkei ti bantuk phunphai hin zeitin dah kan tuah lai ti camp pakhat cio hin sili si ṭha tein a chiahpiak hna i online hin heh te a monitor hna kan nau nu pakhat he an i bawm i te biatak tein a monitor hna nan si dih cang ma dih cang ma dih cang si ah khan cun cungpi kan si dih hei te maka cun cawk hau hei te bantuk a lang hlan hin kan nih nih kan bawmh chawhmi khi si i kan ralkap pawl i zohkhenhnak cu ti khan amah ṭhithruainak in hin kan kal. Cun mipi mipi i zohkhenhnak cun makha lai lei i kan ralkap pawl ngandamnak i zohkhenhnak kha si. I ka lei hi an i khong deng cang ti si hen cun kanmah lei kei nih a si khawh tawk hin kan hin sibawi te zei bantuk an i khon deng si ahkhan cun ruh lei a si ahkhan cun zei bantuk ruh lei sibawi ta ṭha ti bantuk pawl maw thlok lei a si khan zei bantuk sibawi ta ṭha timi ka hin sizung pawl kha pehtlaihnak kha kan rak ngeih cia hna an rak phak an hin ka hin sizung han kan chiah hna kan umter kan um kan umter nak ca khan umnak ding kha kan bawmh hna timi kha si i ka lei atu ka dang hmun dang Mizoram te bantuk pawl i ngandamnak i zohkhenh hi um, an an khuaram i um cu a si ko na tiin hman tin chim ko lo cu cun kan Kawlram sibawi te nih kan i zohkhenh ding dan le Kawlram sibawi te kan advance dan nih a rak sang deuh tuk te kan vun chim sap ka duh mah bia hian theih sual sa zong kan ṭuan te ko. Ruang cu kala hi cu an seh thilri pawl a ṭhat tuk ruang le an investigation thilri pawl a ṭhat tuk ruang tu ah hin mah pawl hi an zoh i ama cu sile ma cu sile timi investigation base deuh khi an kal hna i an thluak in hin an zoh an kan zohkhenh tuk ma timi zong hi caan cu mizaw kan i piah hin question a ka risk ngai tawn i kalei hi sizung kan i piahnak hi kan i zohkhenhnak hi a man fak tuk a che caan i a vun dih ahin cun sizung kan nau le ti sizung pakhat an um thla hnih thla khat dengmang an vun um mi phaisa phaisa machine i ka va kal to hin a ting ting hin a dih i INR a ting ting hin a dih ti hin dollar he US dollar chim ahcun thong thum thong li minung pakhat kan i zoh khat ah thong thum thong li hrawng hi a ti ka ui tuk tawn ki zei tala phaisa chuah ding khi ka ui tuk tawn han ta hi cun mah dollar thong thum thong li in khan ka dang hmun dang caah hin rian tampi a ṭuan kho hnga dingmi phaisa a si ti ahhin ka ui tuk tawn. Mah ca cun atu hi zei si cun tunai kan chimmi ram chungah a ummi sizung a um ciami pawl hi zeitindah kan kan khi kan ṭhancho thar khawh lai i zeitindah kanmah ram chung te kanmah holh tein kanmah sibawi te nih hi bantuk in aa khongdengmi mizaw pawl zeitindah kan i zohkhenh khawh hna lai timi ruahchannak le zei ka ti lai chunmang manh buin hin khi atu hi biatak tein rian kan ṭuan cuahmah lio khi si timi te kha vun chim ka duh. Tunai nan chim bantuk khan atu i kan sizung Victoria Hospital i a ummi kan sibawipa hoina hi cu amah bantuk sibawi hi Kawlram chung ah hin minung pahra hi an tling lo an tling lo. Amah nih hin ruang ah a kan umpi bak i biatak tein a kan ṭhithruainak thawng in hin thilri hi vun tling selaw cu ka lei hi cu zei ka ti lai khi mit mitsiar hmanh hi kan zoh huam ti hnga lo dingmi khi si. A ruang cu amah bantuk in a thiamsangmi sibawi te nih ground ba a kan umpi i a kan zohkhenh khawh ngak hnga ding facility ṭha tein kan ser sum so si khan cun maka zawn ah khan ka zawn lei kan rak rat i thabat te thinlung thabat phaisa dihmi cun khi taksa thabat he tiang hmanh in khin a tam tuk hi maka khan a kan kilven hnga dingmi khi si. Mah caah cun hi ka chung ah kan ram chung te ah referral emergency referral pathway hi zan a that deuh lai. Cun system hi atu hi administration body hi a vun lang thluahmah ti Hakha hoi na cun atu min Aung Hlaing le nau nih cun khi Hakha khuachung a fa ti lawng khi dok an mah man cun khuachung hmanh khin i chok ngam sai te lo ni chok khin phing nawn ti khin mipi kan tlai te zong khin ni nawn te bantuk tein khi an mah tu hmanh khi zei ka ti lai an kan ṭih a kan ṭih i khuachung hmanh khi security la ngam sai lo mi dirhmun an phan cang mi ah khin mah 90% chung Hakha myo ni chung 90% chung kanmah nih administration kan tlaih khawh dih mi kan tlaih khawh mi chung in khan system da tina kan i build up khawh lai health system a si khan cutin kan i ṭhanchoter khawh khawh lai timi pawl hi biatak tein hin kan i zuam mi khi si. Cun tunai ka chim bantuk khan Mizo ram lei i i zohkhenhnak i zohkhenhnak pawl hi kanmah ram chungah a ṭha hnga dingmi tein sizung a ṭhami te kan sibawi te an um lo ding kan i sersiam khawh si khan cun makha lei kan i zohkhenhnak a cost vialte tam tuk hi kan thlak khawh hnga dingmi si timi hi ka zong vun chim chap khi ka duh i atu cu mah te kha kan i zuam cuahmah lio mi khi si. Cun Aizawl lei hin kan nau le te rak phan mi hi cu har cu har bak e mah hin kan lunglawmhnak chim ka duhmi cu si cun CRCM nih hin biatak tein an kan dirkamh. Vaurawng Vaurawng kan kan pu le te nih hin ti CRCM ṭhithruainak an hin Mizo a ruang cu kan kei hi cu bana bia keimah nih hin Hakha hi a rak rami pawl kha ka tlangtlak pi hna kha tana tein nifatin te an sizung umnak ding le an an umkalnak ding hi ka zoh kho bak hna lo. Zarkhat voikhat i zei nan lo ti phone chawnh ti le an umnak a va kal i nan tlamtling ma nan ṭhat deuh ma ti va hal ti lawng khi si i maka CRCM i ṭuanvo a ngeimi pawl nih hin emergency pakhat khat kan tong cang ti zong ah khi ramri tiang in anmah ambulance an thlah i ka hin an umnak tiang an kan zoh khan cun sizung zong an kan chiah pi hei te bantuk pawl khi si an cung hin ka hin lunglutnak tampi ka ngei ti zong kha vun chim hi ka duh. An rianṭuannak hi a ṭha tuk hringhran e tikhan anmah nih an kan zohkhenhnak kan ka le hin kan i veimi kan i tawlrelmi kan i fimhlawmmi kha si i ka bia vun fun kan cun tuahlan hi kan vun tuah cuahmah ah hin administration body hi kan vun ser cuahmah i health sector lei hin cun a si khawh chung in hin cemai sinit hi kan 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 i thar chuah kan i thar chuah thluahmah a har tuk ko a har tuk ko na tein hin hi ṭawlhan hi kan tuah pah buin hin zeitindah a ṭhami health system kan ser lai i atu i ṭawlhan i kan tuah cuahmah lio i dothlennak kan tuah cuahmah lio i a sung okay a hliammi innak okay a ngandam lomi pawl kan i zohkhenh khawh bantuk in hin mipi zong hi kan zohkhenh pah hna a si bantuk in ṭawlhan hi kan dih tik zong ah hin zei bantuk health system a ṭha deuhmi health system tin kan kal cuahmah lai timi hi si lei cun kan tuaktan cuahmah timi te ka hin vun chim chap ka duh. Cun ka hin ngandamnak lei a si caah hin ngandamnak lei rianṭuanmi kan hawile te sibawi te CDM a tuahmi te kan u le te hruai ṭhithruai nan hin atu ngandamnak kong he pehtlai in hin biatak tein rianṭuan cuahmah zong cu si. Mipi public service hi zeitindah health le education cu administration body a tuahmi cozah pakhat nih cun biatak tein aa hmaithlakmi si caah hin atu health le education hi zeitindah kan kalpi lai timi zong khua kan tuaktan i ground zong biatak tein rian kan ṭuan rian kan kalpi cuahmah timi te kha hin vun chim chap khi ka duh. A ruang cu mah kan rianṭuannak pawl kha mipi nih tam deuh nih cun hmuh lo tikah hin khi a vaivuanmi khi a lo tawn a vaivuanmi khi a lo tawn thazaang khi a chia deuh tawnmi khi a lo a lawh caan khi tampi um. Asinain ka hin mipi zapi ti vun chim ka duh hna cu ṭawlhan hi kan tuah pa hin ram kan ram kan sersiam cuahmah timi ti zong kha ka hin biachap chih ka duhmi te khi si. A sau tuk sual ma si. Sau lo sau lo a ṭha tuk. Vai kha si. Nangmah cu doctor pakhat na si ko i tunai na vun chimmi te kha kan naupa nih khan a ka chimh bakmi si te khan mu nangmah nih na vun chim ah khan chinchin ah khan cun zumh lo awk a ṭha ti lo ti kha vun chim ka duh. I na vun chimmi te naa ralrin in kan theih sual lai timi zong cu thil kha cu a um ve ko ti. Nangmah nih hin ta tahchunhnak ah atu kha a tlangpi cun anmah liberated area chungah hei ti ko selaw Victoria camp ah khan sibawi cu um tikir sizung kha hman pah khawhmi cu si. Lungler hi um cu um ve na tin hi tuk cun aa hmang kan hmang kho deuh lo maw si ka fiang deuh lo e. Khoika zawn hrawng hin dah ṭha tein focus seh tuan deuh na vun chimmi bantuk cost zong hi kan tlawm deuh ko lai. India i kan i thlop lengmang nak hin cun Kawlram chungah kan tawlrel cuahmah tawlrel ṭha tein tawlrel kho sel na vun timi ah khan na mitthlam ah hika hika hrawng hin si kho sel an timi na cuantermi hna mipi sinah khin chim awk ṭhami um hnga maw? Nanmah nih nan tawlrel liomi hna um maw? Si. Atu kha vai Victoria camp an sibawi a um na vun ti ah khan zei lai Victoria thengtheng khan sibawi kha a um mi khi a si lo. A ruang cu atu i kan i tinhmi border area sizung kan sa lai kan timi hi public in hin cun vun langhter awk hi a ṭha tuk lo. A ruang cu security concern a kan ti. Mah kha si i border area India le Kawlram border area hin cun sizung pakhat hi cu a ṭhami sizung pakhat hi cu atu hi kan vun sersiam cuahmah lio khi si i khika dah hmun na si timi khi cu hlan dih ti kan i chim te hna. Okay, siseh ṭha lo. I a si atu ahhin vun chim ko a si ahcun zei ka ti lai Mizoram nih an kan dirkamhnak hika hin a biapi tuk hringhran. A ruang cu Kawlram lei in Kawlram lei a hlei in Sagaing, Magway in Chin lei hi si tiang hmanh khi vun tuak ko hmanh ulaw ko le bei khi si an tlaih an hei te paracetamol te pawl tlaih hei te bantuk khi lufah si pafah si si tlaih hei te bantuk pawl khi me khi zei si ti si ahcun ram a a chia tukmi uknak tang i kan umnak khi signal a piahtu khi si. A ruang cu mizaw a zaw cuahmah mi aa thlap bur ko cuahmah mi ca i a herh tuk hnga dingmi paracetamol hei te cun chungtlik si ORS hei te bantuk pawl atu Min Aung Hlaing le a nau le nih an kan tlaih piak timi hi cu khi zei ka ti lai khi what a ṭha lo tukmi system an kan luhpi hnek timi khi vun chim khi ka duh. I a ruang cu atu bantuk in si lei in kan i kan i zohkhenhnak ding ca hin Kawlram zeirang dah kha ka vun chim duh si ahkhan cun Sagaing Magway lei i Chin lei a rami si paoh hi an rak check tuk an rak check tuk hna tikah hin long term ca hin a har ngai te ma kha. Mah caah cun atu i ka dang hmun dang i Mizoram kan unau pawl nih an kan dirkamhmi hi a biapi tuk hringhran timi ka vun chim si ka duh. Cun atu na vun chim hnga dingmi sibawi te ti sibawi te sizung pawl kan ngeihmi pawl zong hi atu hi zeitin network ṭha deuh in coordination ṭha deuh in kan kal khawh lai pakhat le pakhat in kan ṭunṭi khawh lai timi hi atu hi kan tuaktan cuahmah lio si i hmai atu atu ra laimi thla chung zong hin ka kanmah sibawi ti hi zapi tein tonnak ding hi kan i tong hna le bia kan i ruah hna timi timhtuahnak zong kan ngei i mah chung hin a phi chuak hi zei khi dah si te hnga timi zong cu kha vun fiang rih lo na tiin mah chung nih hin tampi hi khua kan khan lai kan relpi lai timi ruahchannak kan ngei. Cun Tunai ka chim bantuk khan maka cun border area hin sizung a ṭhami hi pahnih pathum pi hi i ser thiam u silaw kan ngeih khawh hna a si hin cun maka chung ah hin kanmah aa khong dengmi mizaw sibawi kan kan ralkap pawl zong tampi kan i thlopbul kho hna lai. Cun ka dang hmun dang zong kal theng hau ti lo hin maka cun sizung chung ah hin biatak tein ke kong cia kong cia se a tlawm te ti dih mi a tlawm tein kan i zohkhenh khawh hna lai. Cun atu i IDP a si cuahmah mi Thantlang khuapi hoi hna cun an zapi tein an zam dih hna te hin IDP simi kan unau pawl healthcare system zong ṭha tein kan zohkhenh khawh lai. Cun a hlei in atu sizung pakhat i border area ummi sizung pakhat hoi hna hi cu kanmah ni ni kan zoh na hin kanmah kanmah lei minung ma an tam deuh Mizo lei Mizo lei kan unau pawl an tam deuh timi hi cuai thai khawh khi si hnga. A hnu ahcun kan sibawi tein ah Mizo holh kan cawn lelo hau cang ta ding sin holh le holh le kan i har tuk an ti. Mah hoi na vai si ah khan cun kanmah lei i khi zei ka ti lai kanmah mipi lawng nih bochan mi si lo. maka zawn Mizoram lei i kan unau tiang hmanh hi an i bochanmi sizung nganpipi an si ti lai timi hi ruahchannak hi ka ngei. I mah caah cun atu i health system kan strength health system strengthening kan ti i cemai chanin a that khawhnak ding ca ngandamnak i zohkhan a that khawhnak ding caah dothlen pa rian kan tuan cu mah mi hi si i mipi sin ah hin a zapi tin a dikthlir in langhter awk ṭha lomi zong um cun langh awk a ṭhami pawl zong kha a um i a si khawh si ahhin cun mah pawl hi a ṭhat i kan i kan i sersiam khawh a si ahcun dothlennak ding ca kan dih kan dih heumi phaisa hi tam tuk a kan zorter khawh lai timi hi ka hin vun bi chap chih ka duh i mah zong cu tunai ka chimmi CDM a tuahmi kan unau kan kan sibawi te nih a kan hruaimi a kan ṭhithruaimi leadership tang khan kan kalmi si timi te zong kha vun bi chih khi ka duh. Siseh kan i lawm tuk. Ṭha cungpi vai ah pakhat te comment ah an vun ṭialmi si. Kan vun in hal ko lai i chim awk ṭhat si le vun kan chim piak law chim awk ṭhat lo si le vai ah an ṭial ning ah khan Victoria Health Project nan tuahmi hi CHRO Chin Health Organization tangah ummi maw si? Okay. Mah dangte project dah si timi kha an vun in hal i. A ṭha tuk. Atu hi mah Project Victoria timi ti Project Victoria timi fundraising campaign kan tuah cu mah si. Mah hi CHO tang zong a um lo. Cun tunai na chimi CHRO na van ti CHRO Sorry ka palh oh sorry. A van um lo. A ruang cu zei si cun tu Victoria Health Committee timi hi ngandamnak ding ca zohkhenhtu committee hi kan um i ka vun chim ṭhan ko le a ruang cu ngandamnak kan tuah seh ti si ahhin humanitarian response in hin education le health ca hi cu international donor nih tampi hi zei ka ti lai an hna zong an tunmi si bawmh zong an duh tukmi si asinain kan theih bangin han ramdang ka dang i rak kan bawm hna seh ti kan duh a si ah khan cun zei dah si ti si ahcun zeidah kan ṭuan khawh, zei pawl hi dah kan ṭuan cang timi data pawl zoh in khan khi dawh tak in khin kan ṭamh moi dih hnu lawng khin kan piah hna i man khan fund khi a ra kho tawnmi khi a si. I atu ah hin dothlen pa a si cun rian kan ṭuan pa a si cun mam tuk data piah ding ah hin data langhter ding ah hin tam tuk hi a um rih lo. A um zong um kho men eh asinain tam tuk hi a um lo. Mah tikah hin atu sizungpi a kepi a vun dir khawhnak ding aa thok khawhnak ding hin cun kanmah mipi dah ti lo hin cun ka dang hmun dang a ummi mipi dah ti lo hin cun a kan zuan khawh a kan zuan hnawh tu ding hi an tlawm ngaingai. Mah ruangah cun atu Project Victoria timi hi kan a ṭih cu kan ṭih bak ya cun ahohmanh kha phaisa lei mati fundraising campaign le tuahmi kan um bal hna lo. Mah tikah hin a ṭih cu kan ṭih tuk na tein mitchinh bu bak in hin Guys from Chin kha nih a kan ṭhithruainak in ti Guys from Chin nih kan umpi ko hna lai kan in vei ko hna lai kan in bawmh hna lai kan platform nan hman khawh timi anmah nih lunglawm tein an kan cohlanmi chung hin kan kalpi mi hi a si. Kan kalpi mi si. Mah fund hi thlathum chung mah project hi thlathum chung fundraising campaign kan tuah i mah thlathum a dih hin cun kanmah nih hin cun 1 million project cu kan hei ti zeizat tiang khi kan hei ngah ti ti i mah a ngahmi phaisa in hin sizung ca a herhmi thilri pawl kan caw lai sizung ca a herh hnga dingmi administration cost pawl ca kan hman lai i sizung kan sersiam lai tunai kan chimmi maka zon lei i a dih hnga dingmi cost pawl kha cutin dah kan ṭumchukter khawh lai timi ruahchannak in hin mah project hi kan run mi hi a si i a kan vun haltu kan upa cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Zei ruangah ti si ahcun mah Project Victoria timi kong kha rak theih i fiang deuh in mipi sin ah theih khawhnak ding theih duhnak thinlung zong a vun ngeih cakhan kaa lawm tuk timi vun chim ka duh. Mah fund mah project Victoria campaign thlathum kan vun dih in hin a chuakmi amount zat paoh in hin ground ah rianṭuannak ding ca biatak tin hin kan tawlrel ko lai timi te kha hin vun langhter khi ka duh. Siseh kan i lawm. Na vaya thawng nangmah host kha ka vun caan ka vun in pek ṭhan lai i caan kan ngeih si le a hnu deuh khat cu CDF kong deuh ah ka vun kal ṭhan te lai helh lai cu keimah vial kha vun si ta rih ko seh ka lawm. Siseh kan i lawm tuk ka hin Dr. Cungpi le ka hin Bawi nan biahalmi ṭha nan biachimmi zong ṭha tuk cun a herhmi tete a chungah a biapi mi tete tampi ka hin Dr. Cungpi sinin kan theih i cungah tampi kan i lawm. Tu in a vun chimmi tete ka hin Victoria Health Project te hna an vun tuah ning te hna pawl zong kan vun theih tikah kan i lawm taktak. Cucu nih an focus mi an i hmuitinh mi cu kan ngandamnak hi kanmah tein kan i ser lai. Kan ngandamnak hi kanmah ram te kanmah tein kan i tuah cang lai. Laimi doctor zong a thiammi kan um. Mizoram sin zongah i chim awk a tlak vemi khuazei ram kip sin zongah i chim awk a tlak vemi doctor kan um ko tiah a kan chimhmi si. Cucaah cun atu zongah ka hin Victoria Health Project an timi te zongah khan fund an rak kawl tawn lai i Guy from Chin cun an theih hna lai ka hin vai ah hlasa thiam Pu Cung Lian Thawng cun Benjamin Benjamin Sum, David Lai. David Lai mah hna khan si ka hin minthang kan Laimi ahcun vai minthang lawng te an si. E cucaah cun mah hna sin zongah ka hin bawmh tete pek bawmhnak pek duhmi tete nan um zongah ka hin Dr. Cungpi lila sin zongah pek khawh si. An hmuitinh nan chim dih cang i cungah tampi kan i lawm. Ka hin pabawi na biahal mi zong tha tuk. Cun kan chim bantuk in khan kan tlangtar ah kan kan lu cungah kan i tarmi number hi nan hmuh lai. Ka hi zi le peknak si. Tu i an chim lengmang mi kan Hakha mino hna ca an ngandamnak siah an eidin mi siah an zeizong vialte ca dingah ka hmun ah hi kan zi le pek a duhmi nan um sia cun rak pek peng khawh si. Tunai ah khan kan pubawi zong nih update a kan tuah piak pengtlang kip in tangka nan thawh kan i lawm taktak si. Hi hi nan thawhnak thawng hin kan mino hi hmai ah fong mi si. Kan dohthlennak pi zong hmai ah fong. I kan hnulei zong ah kan chim pah tawn cangmi pakhat zei dah si ti si ahcun pinlungsa cheuh kan rak tuah lio ah hin kan pupa hna nih seihkuyin ṭha tein zanmang an rak ngeihmi a um i hmunkhat tiah Burma ram kan ser ṭi lai kan ram ah zalong tein pia kha pia sawma an ngeih pia sawma nan tin cu pia sawma kan ting ve lai hna cheu nan cu hna cheu kan ting ve lai tiah lungtling tein min an rak thut nain kan ram cece biakinn hmenh kan sa kho lo kan ram cece kan ngandamnak hmenh ṭha tein kan i zoh kho lo kan ram cece kan holh le kan ca hmenh kan cawng kho lo kha kan mino hna nih tu he an kan phorhpiak hmai an kan fonpiak caah cungah tampi kan i lawm i hihi vialte a can khawhnak ding caah cun na dollar fangkhat te na dollar nga mu te si zongah na ei ding te si zongah hi ti tein kan miphun le kan ram ca ding ah hin a biapi tukmi dirhmun ah kan dir i nihin ni tluk i kan mino hi hmailei ah kan hmu ti men hna lai lo nihin ni kan caan hi caan ṭha bik a si cucaah cun nan ngeihchiah chawva zeimaw te ei sumpiak herh si le kan sumpiak rih ko u fangkhat te thawh herh si le zong ah rak kan bawm u cucu nan thawhnak hmun ca tampi um nan peng nan tlang cio zong in kholhnak um kho lai cun CBC USA zong um ko lai a phun tampi in tangka kholhnak a ra men ko lai hi vialte hmun ah kan dohthlennak te hin nan ti khawh zat te kha kun ti u ti zong kha vun chim than kan duh cun kan teinak ding kong ha pehtlai zong in ka hin ka chim pah cang kan hnulei zong ah Min Aung Hlaing i a minung pawl a kuttang pawl khi an lahkhah a pekmi hna khi hi US ram i nihlawh chia bik a hmumi pa lahkhah nak an chia deuh mah kha zeitik hmanh a philh hlah kan teinak ding ah hin lam tampi um an zei can dah an pek khawh lai zei can dah kan pek khawh lai cucu a kan hngah mi si zei can dah kan kal khawh lai zei can dah kan kal khawh lai cucu a kan hngah mi si cucaah nihlawh chia bik mi America ram i nihlawh chia bik mi nih khin Min Aung Hlaing pa a changtu pa nihlawh khi nan tei cucaah cun fangkhat te kha na zici tuk a biapi tuk mi te si cucaah cun zei si paoh ah hika hmun ah kan miphun hna zong nih hi tuzaan i kan chim kan relmi kan tonbia vialte rak ngai ding le rak pe ṭhan ding in vun i sawm ṭhan hna i tu cu ka hin cungpi sorry cunga sinah kan vun kal ṭhan lai i pakhat te mah khan bit vun bit ka duh mi te um ma so kan vun ni ma i tunai fan fan kong hna kha pehtlai in khan ti kan bit pakhat i bit chap ka duh mi a um a ruang cu ya cun mipi mipi thinlung veinak ding caan a bawmchantu si hnga ma tiah ka ruah ca khan vun hal lo mi khun hal lo ti khan ka vun ka vun cham in ta lai atu dothlennak kan tuah ah hin caan zong a vun rau caan zong a vun rau cun a hlei in US lei ramdang ka dang ramdang a ummi kan unau pawl kan nu le kan pa le te rian an zeitin dah rian an tuan i zeitluk dah an tha bat i an lungre theih i thinlung lawng si loin an taksa zeitluk dah an lungre theih timi hi keimah pumpak zong in ka hmuh cun ka chung le te zong hi ka nu le ka pa lawng hi US lai Kawlram khua sa mi si ka nu le zong ka pa le zong US ka dang a phan dih mi khin sinate khin zeitluk dah har timi khi ka fiang tuk asinain ka hin pakhat te nizan ti ni kan hawile te bia kan i ruahnak ah dai ka lai khi hmual a ngei ngai mi ka thinlung a ka tong ngai mi si tiah ka ruah mi cu si ti si ahcun zei ka ti lai hi bia kan i ruah hna i income kong khi kan i ceih hna e mino kan si bantuk in rian kan tuan a phaisa zin kan hmuh lai timi kan i ceih hna i kan hawinu nih zei ti ti si ahcun atu lio cu phaisa khon caan si lo a ti phaisa khon caan a si lo vun ti khin keimah kha puk ti khin ka thinlung kha vun a vun a vun lut ngai a ruang cu zei si ti si ahcun kan ram le kan miphun a hlei in kan mino pawl nih an nunnak hmanh thap in an kut ke sung dih tiang in hmai hmai chuang in rian an tuan caan ah hin zei ruang ah dah kanmah caah hin ka zei ka ti lai kan i kan i atu lio hin phaisa khonnak phaisa luhnak ding caan kan i tuah lai timi hi keimah zong question a ka raise ngai ve. I a ruang cu atu lio i vun chim ko si ahcun kha dang hmun dang kan hawile te motor ka caw, inn ka caw, cun restaurant ah kan kal, thil ṭha kan i hruk i rian kan ṭuan. Ti bantuk hmanh i social media hin kan langhter kan langhter tawn, kan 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 stress ni kan i release nak kan si i a si ko e, a si ko natin khan mah bantuk caan hnak sa in khin atu lio hi cu zei ka ti lai kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak in hin kan chawva tiang in hin hi dothlennak kan i tel a hau timi hi a thar in remind i pek ṭhan hi ka duh. A ruang cu phaisa te pawl cu kan nun chung kan dam ṭhan chung si khan cun hmuh ṭhan khawh tuk si kawl ṭhan khawh tuk si Pathian nih a kan umpi lai i thluachuahnak phaisa chawva thluachuahnak tampi zong hi an kan pek a kan pek lai timi ruahchannak ka ngei. Asinain hi kum khat kum hnih kum thum kum li kum nga te tal kan i sacrifice lo a si hin cun hi biatak tein hi dothlennak a chawva lei in kan i zohkhenh hna lo kan i tairek tein kan kal hna lo a si hin cun hmailei kan tefa techin fapa car hna hin ṭihnung tukmi si i mah te timi te mah te kha remind vun pek dah ka duh. Cun caan keimah hi atu pumpak nizan i kan hawile te bia kan i ruahmi i reflection kha tuah ve mi si si cun pumpak in atu rian ka ṭuan pahnak ah chawva ka income tlawmte ka hmuhmi cu a um ve. Asinain hin atu ka tuak tik hin kaa khong ma ti si cun pakhat hmanh kaa khong kho lo. Khon ngah ma ti si cun atu lio hin khon tam khon i khon ning sila cu kum khat kum hnih ahcun zei zei maw zat khi aa khon kho hnga ding cu kan si ve. Asinain zei ti si ahcun i khon ngam i khon ngam ding dirhmun khi kan si lo. Kan phaisa hmuhmi pawl hi mu a ruang ahcun Pathian nih a kan umpi ngandamnak a kan pek, thazaang ṭhawnnak a kan pek, cun rianṭuan khawhnak opportunity a kan pek. Rianṭuan khawhnak opportunity a kan pek mi hmanh hi atu ah hin cun kan i lawmh tuk ding khi si cang. Mah tikah hin kan hmuhmi chawva hi cu zei ruang dah kan i khon lai i kan i khon i kanmah livelihood caah tirel nifatin te kan ngan zei ka ti lai kan ngandamnak ding ka pawcawmnak ding caah a hmumi kan i kan pawcawmnak ding ca i a kan zafang te kan hmuh si hen cun it's more than enough ke si ti hin tu lio kan boruak hin cun chim ka duh mi ke si. Thluachuah ngan tuk hi kan hmuh lio cang mi ke si. Atu lio caan hin thluachuah kan hmuh mi pawl hi hmai a suang hmai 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 ah grong ah dothlennak a tuah cuahmah mi kan unau pawl kan nau le te caah hin thluachuah kan hrawmh hna bantuk in kanmah zong hi dothlennak kan i telmi hi si timi hi vun chim hi ka duh. Mah tin chim ko cu tu i phaisa tu lio ah phaisa mah zat cu ka hmu i mah zat cu kaa khong i mah pawl cu ka cawk i mah pawl cu ka ngei hi bantuk pawl hi a caan si hrimhrim lo timi te ka han vun chim chap ka duh i nizan ti ni kan hawinu nih a ke cu tu lio hi cu phaisa kaa khon kho lo khon caan zong si lo hi bantuk in kan thi le ma kan nung le ma ti dothlennak kan tuah lio caan hin kan ngandam a si ahcun hmailei caan saupi phaisa kawlnak caan cu tampi kan hmuh ṭhan ko lai. Cucaah kan fim kan thinlung kan fimthiamnak kan ngah khawh lo hmanh ah kan chawva tel in kan ngeihmi caan tel in zeitin dah kan hmailei ah kan nau le te hmai i ramtang i um cuahmah mi kan nau le te caah zeitin dah chawva in kan bawmchan khawh hna lai timi tuak caan tu a si timi hi a vun ka chimhmi te kha ka thinlung a ka tongh tuk caah khan makha vun share ta hi ka duh i a si khawh si ahhin cun atu lio te hi cu tai rih bu te zong in i hne ta rih ko hna usih timi te kha vun chim ka duh i kum hnih atu kum khat kum hnih nak kan lung chung kan vun luh si i a har har i kum thumnak kum li nak kum nga nak kan kal hin a har chinchin te lai. A ruang cu tuhlan ye kan dih hmanh ah khan administration body kan ser te ah khan mipi khi zei ka ti lai ram kan ser tik tik i a dih heu hnga dingmi hi tam tuk chinchin khi a um mah caah cun atu lio te hin cun ho paoh kha i khon caan a si lo. Phaisa i khon caan si lo mah caah i bilh caan khi a si lo ti hin ka ruat i zei kan tuah tik paoh phaisa kan kan hmuh mi zong khan rawl ei khimnak cu nifatin te kan kan tlun lenak ding ca livelihood kan hna ding ca basic need a kan cover khawhmi a si hin cun more than enough si timi hi kei nih cun ka vun chim chih hi ka duhmi te ka si. Sorry ma te nai ka hawi nih a kan chimmi biaruahnak cung khan a ka ka lung a ka vun tongh tuk ca ka vun share ta ka duh i si. A ṭha kho taktak si. Dr. Cungpi na van chimmi hi si khi na van chim do khi ningzak bak ning hna zak pa tu hi hmanthlak zong Facebook a tar ngam ding si lo tu hi ram vaihnak zong tar ngam ding si lo tu hi ama bak e aman tak a ṭha taktak si e na van chimmi chungah khan nang doctor pakhat na si bantuk atu na van chimmi idea tu lio nan tuah dingmi nan i tinhmi te hna. Atu nan i tinhmi te hna kha kei ka thei lo khi ka si. Nan kalnak a sau cang ma? Atu kan i tinhmi sizung atu ngandamnak ding ca kan i tinhmi hi cu atu vei zei ka ti lai sizung ser seh sizung tuah seh kan ti tinh hi cu a luan cia August thla khan si August thla khan si atu hi maka kan sizung te kan si khan hin mizaw hi a tlawm bik in hin minung nikhat ah hin 50 in 100 kar hi cu kan zoh peng kan sibawi te an ba bak e an ba bak ngai e atu hi choi hi cu kan si zong nih hin atu hi a kan a kan a kan zat lo i biatak tein si lei ah zeitin dah logistic system tha deuh kan build lai ti kan i zuam cuahmah lio zong khi a si i mah sizung ca build up kan tuahmi cu si asinain atu hak Lairam huap in health system ca zeitin kan sersiam lai timi kan unau pawl an vemi cu CHO zong siseh a dang fimthiammi kan u le ti ṭhithruinak hin a luancia kum khan kan thok cang si. Hmai kum lei hoi hna hi cu zeitindah khi public health care service hi kan pek khawh lai timi tiang hin kan ruah cuahmah lio khi zong khi a si. I mah zong cu atu cu vun chim awk khi a ṭha lomi pakhat pahnih khi um natein hmai kum hrawng kan chim si khan cun kan ṭuan ning kan vun langhter ṭhan te lai hnga. Siseh, siseh. Ah, mah tete kha si a van a biapi taktak mi khi si ram pakhat ahcun ngandamnak le sianginn education hi cu zeiti poah ah khan mu zei bantuk i kan va um zong ah khan kha thlah lo bak in tuah a hau mi a sim bak mi kha si caah khan atu na van chim mi kha ti fiang te na van chim i bia hal awk a tam bak i a tam bak ka ngei ko na te a biapi deuh bak in kan hal lai i tampi zong kan hal ngam lai lo i hi te cu simple te si. Hakha CDF hiti ko si tikah atu Hakha CDF Hakha pi khi te Hakha ke zeitluk in dah biapi te Hakha mipi zeitluk dah kan biapit timi te kha CDF no nan biapit na CDM zong si ko seh kan biapitnak te biapitnak te kha fialnak te van chim ve la na hmuh ning te kha. Si si Hakha CDF hi a biapi te cun a biapi tuk hringhran ko. Um, ruang cu Hakha cu Okay, vun chim ah hin Kawlram tawhlan ye vun thok ah hin Hakha tawhlan ye kan kalmi Hakha dothlennak kan kalmi hi reference an kan lak lengmang. Hakha nih ṭhit ning a ṭha tuk, Hakha nih nan kalpi ning a ṭha tuk, kan nih zong ka dang hmun dang nih kan i cawn lai timi Kawlram huappi in dothlennak meeting te bantuk pawl kan tuah caan hin Hakha kan i ṭhit dan hi a ṭhatnak kong hi an chim lengmang. Mah zong ah hin CDF ṭhit hi aa telmi pakhat si. I atu ah hin Hakha CDF hi ṭhawng hlah sehlaw Laitlang CDF a ṭhawn ding Laitlang i dothlennak hi a tlawm tam a ṭum chuk lai. Laitlang dothlennak a ṭum chuk si ahkhan cun Kawlram huap in dothlennak hi hi Kawlram i a hnulei te Western part hi a dothlennak a ṭum chuk hnga dingmi hi a si. Mah caah cun Hakha i kan ṭhawn i Hakha i Hakha i kan lu kan bung i Hakha biatak tein kan kal hi a biapi tuk hringhran timi te kaan vun chim chap ka duh. Cun atu ah hin leadership hi a kan ṭhithruaitu kan u le te, kan nau le te hi an a makmi lawng te hi an si hna. A ruang cu fimthiamnak an zoh ah siseh, catang sang a ngeimi lawng te an si hna. Cun leadership lei in skill zoh si hna seh, biatak tein hin aa ṭhithruai khotu ding an si. Cun atu i pakhat ka uar tukmi cu a si si ahcun a hlan deuh hin cun Hakha hi khuate le Hakha Myone chung khi Hakha Township chung in hin pengtlang hi kan rak um hna i rianṭuanṭi hi a um tuk bal lo. Atu cu mah CDF kan um ti hnu zei dah si ahcun Hakha khuachung a ummi mino le a pengtlang kip i ummi khua lei khuasami mino pawl hi hmunkhat ti rian kan ṭuan hna i mah rian kan ṭuanmi a zei ka ti lai a muru le hmual a ngeihmi hrimhrim hi a ngan tuk. I mah hi Hakha zapi te a kan funtomtu a si timi zong hi ka vun langhter hi ka duh ngai. Ya sia cun mati meeting kan vun ṭhut ṭi hna pengtlang kip in hoih in khi bia kan vun i ruah hna timi bia kan vun i ruah hna tik ah hin a muru hi a ngan tuk. Cun a hlan ah hin cun keimah ka hmet lio zong ka rak tonmi si khuate lei in a rak rami kan unau pawl hi bia ah Santang peng ma Me peng ma Zokhua peng ma siang an rak kai tik hna hin khi khuate lei an ra ai patin hin nam ni in hin keimah experience zong mu kan hmet lio hin kan rak nek tawn hna. Atu cu smakha si hrimhrim lo. Atu cu anmah lei khuate lei leadership a ngan tuk ruangah hin anmah lei an fimthiamnak a kauh tuk ruang anmah lei ṭhithruainak a rat ṭhat tuk ruang hin atu dothlennak pi zong kan kalpi cuahmah timi hi ka hin vun chim sap khi ka duh. A ruang cu atu bantuk in pengtlang in zong siseh cun hi bantuk in Hakha caah tiah kan i funtommi Hakha CDF ah kan zapi tein kan lung kan i bunh i kan hmunkhat i kan kalmi timi hi a biapi tuk aa dawh tuk. Van nolh ṭhan ko lai. Hakha i kan cawlcangh ning Hakha CDF kan cawlcangh ning hi Laitlang huap i kan cawlcangh dothlennak kan cawlcangh mi nih reference a lak lengmang mi hi a si. Hakha kan dothlennak a ṭhat si ahcun kan Laitlang dothlennak pi zong kha a ṭha lai i kan Laitlang dothlennak a ṭhat si ahcun Kawlram huap in kan dothlennak zong hi a ṭha lai timi kha ka hin vun chim chap ka duhmi hi si. Siseh law hal awk dang te zong te ka van zei lo ṭhan le bawi update hna na ngei ma ngei lo nangmah kut cungah ka van in pek ta lai. Siseh ka lung Siangcung timi min in dollar 100 nan rak rawnmi kan hmu ti kha vun chim ka duh kan i lawm tuk kan pei vun bengh piak ta hna sih. Si, okay. Dang cu van pe awk zum lo ke van pe ko lai te lai te na van chimmi te kha si Hakha CDF zatlung da biapit timi na van chim te khi a tha atu na van chim a fiang ngai te ka ruah ti Hakha khuapi pakhat si khuapi kan sungh a si ahcun a dang kha a kan tei ti kha si ko khuapi kan tei hna si cu kan tei hna ti kha si ve ko i a fiang ngai mi kha si to na van chim mi a kan ti cun atu ah kan lung hi group taktak kan um fawn i leadership lei zong a ṭha tuk na van timi ti hrimhrim nanmah hmunkhat te rian nan rak ṭuanṭi khawhmi hrimhrim hmanh kha zeitluk na lawmh um cang timi te kha te van chim si zong ka duh i pakhat te hi zong cu zeihmanh ka si lo i zeilo lei kong kan hal lai ka ti a kau tuk sau tuk na chim lai caan dih la ti ka phang ka dang pawl na ting le lo ka ti a fawi mi te lawng kan hal lai hi ma a caan zong pa lo i van zeilo ko sala hal awk tam ngai Si atu dothlennak ah hin nangmah ti na hi Kawlrampi na hi cuanh ning ah kan Kawlrampi mu kan dothlennak kan cuanh ning ah hin zeitluk tiang dah mipi nih hin teinak hi a um cang i zeitluk hrawng hi dah timi te kha mu na van hmuh khawh tawk te van chim ve law van kan share law ka duh ngai. Mah kong hi cu keimah nih vun chim ah hin ki zei ka lai keimah feel a si lo ti khin ti khi ka purh dah kho dih kho lo men asinain hi tohlan i a chung in aa tel i rian a ṭuan cuahmah mi pakhat le cun mah tohlan i health profession in tohlan i kan dan aa tel ve mi dirhmun khin ka chim hnga i ka palhnak zong um kho men cun zei ka ti lai ka theih khawh lomi zong um kho men hi vun vun chim khi vun chim hmasa khi ka duh. Just to confirm, you'd like to call me. Vun chim khi ka duh cun atu dothlennak kan kalnak ah hin a caan zong a vun rau cun khi zei ka ti lai ko atu Min Aung Hlaing le a nau le te nih hin a phunphun hmang in hin khi zei ka ti lai kan tei ko kan tei ko timi mipi thazaang dernak in hin an hman a hlei in atu i Rangoon Mandalay te bantuk khuapi pawl hi kan control khawh ko timi bantuk dirhmun in an vun um tik hin kan dothlennak pi hi a ṭum chuk cang ma timi vun zoh ah khin at a glance ah khin cun a ṭum tuk cang ma timi khi zei ka ti lai doubt khi a um tawn. Asinain mah kha a si hrimhrim lo. A ruang cu vun chim ko usih law atu vanlawng in an kan kah cu ti vanlawng in an kan kah nizan ti ni zong ah zei ka ti lai tibual lei kha biatak tein vanlawng pasarih bak in a ṭhuat hna i vun tuak ko law ralkap khua khuafa ti pakhat i vanlawng mah zat nge tuah timi vanlawng mah zat nge rak rak kulh i rak doh i mah i tei lo zeitluk in dah anmah zak in an thinlung zeitluk in dah hei fah hnga timi khi ka chim duhnak cu vanlawng an hman cang timi hi cu atu do ral ral atu mi kan pu le ti nih an kan chimh lengmang mi cu vanlawng an hman cang mi cu an last bullet hmanh khin last bullet tuk tluk khi si cang vanlawng hman ding an ngeih ti lo hin cun an boruak pi hi a dih cang timi khi ka hin vun chim kha ka duh i kan hawile te nizan ti ni Hakha Laitlang le rak ra mi pawl an chim mi cu ei kan nih cu an thong an kah thlamang khi zei ka ti lai rungtlang in khan miakpi in khan an kah lengmang cu ti an kah lengmang i atu zong hi an kah cuahmah ko sinain kan nih cu zei ka ti lai voi voi tuk hin kan ruah voi voi tuk kan ruah cang a vun ti tik ah hin ka chim duhnak cu McPi nih a kah i a chuak hnga dingmi casualty ka ṭih a nung tuk asinatein an i tler khonnak zeitluk in kan ṭih hna lo timi kha ka hin a langhtermi khi ka chim duhmi khi si. Zeitluk hmanh in vanlawng in an rak ra i an kan target zong siseh cun. zei ka ti lai an mekpi zeitluk hmanh in si i an ngan tukmi hehchat tiah kan kah ko hna i an kan khawn hna hei ti bantuk pawl khi kan tei ko hna timi control an langhter mi te khi kan ca khin zeihmanh khi a si lo. A ruang cu atu ground ah hin Sagaing Magway Chin ti cun Karenni lei Karen lei hi an control kho hrim lo Kachin lei an control kho hrimhrim ti lo timi hi a fiang a fiang tuk hringhran. A hlei in Sagaing Magway kanmah Chin hrimhrim hi cu tlawmpal ah Tawhlan ye hin a hramthok bik ah liberated area a ngah cuahmah mi zong kan si. Cun a rauh hlan ah hin hmaikum hrawng false hope hi kan pe so hnga timeline kan chim si khan false hope kan pe so hnga timi khi a um i asinain khi zei ka ti lai atu hnu kum khat kum hnih hin cun biatak tein hin hmai a mithmai a langmi dothlennak phi a si lai timi hi kei nih cun ruahchannak ka ngei. I a mithmai a langmi ruahchannak a si tik ah khan ka hin mipi hi chim remind pek kan kan kei nih keimah pumpak mi remind pek ka duh tawnmi cu si si ahhin cun dothlennak a dih kan ti kan tei cang kan ti tik ah hin kan ṭuan kan rian ṭuan hnga dingmi a dih hrimhrim lo timi te ka hramthok vun chim ṭhan khi a thar in vun chim ṭhan khi ka duh. A ruang cu mah dothlennak kan dih ahhin kan ram i i sersiamnak ding hi tampi rian tampi kan ngei chap rih ding timi te kha ka hin vun bet chap hi ka duh. A ruang cu atu zong ah hin Laitlang huap in Hakha myo huap in te Kuse ya khai nung he dothlennak cun tawhlan ye kan tei cang ti chim khawh ka si. A ruang cu khuate pawl ah zeitluk in dah kan um kal za kan lon ning kanmah administration tangah kanmah kan mino pawl nih ṭhithruainak tangah kan nu le kan pa education system zeitindah kal cang ning health system zeitindah kal cang ning timi pawl kha chim ko si ahcun cun hi dothlennak kan tei cangmi pawl a langhtertu hna hai an si. Khi hmai hngalpi in kan tei cang i ti kan langhter lo lo lawng khi si. Krong ah hin cun khuate lei mati liberated area ummi pawl hi cu kan thinlung hrim hi a dam tuk cang. Kan thinlung hrim a dam tuk cang. Rian kan tuan zong hin mual a ngei tukmi rian tuan hin kan tuan hna. I ma kha si i a huappi in a langhla in zoh tik lawng ah hin ah mi hi kan sung ma vanlawng in tapawl an vun kan doh tik ah hin an kan nam nih tuk ma timi a lomi te khi a si. Asinain kan chim kan vun chim cu khan cun vanlawng tiang tiang hmanh an hman cangmi pawl hin cun a donghnak bik i a nauh sung an phewat an hman i an nauh sung an phewat hman khi nauh sung bik te khi eka an eka hman khin ngei sai te lo phi kan i ka hna hin cun eka hman khin ngei te lo bei hrawng khi jack hrawng te khi an hman mi te khi mah dirhmun khin phan cang mah phan cang mi khi si. Mah e vun chim ka duhmi khi si i mipi nih kan teinak hnga ding ca hi kar khat kar hnih te lawng hi aa du cang. A lang lomi ah kan teinak hi tampi khi um cang i rian tampi hma a kal cang i khi khuapi lei ah kan tei cang timi ti a vun langh lo ti lawng khi a si timi te kha vun chim ka duh. Cun Kawl ralhrang he Rangkun Mandalay te bantuk pawng hrawng ah hin zei a hlan lio bantuk in normalize a lo hngami a hlan lio bantuk in khi a hlan lio to hlan i ka hlan chan i thil sining um ning in kan phan ṭhan cang timi bantuk khi an lawhter. Asinain hin biatak tein Laitlang lei zong siseh Magway Sagaing lei zong siseh kan dothlennak hi tampi hi a kan control kho ti lo. Kanmah control area hi a kau chin thluahmah cang timi te hi kan vun chim sak khi ka duhmi khi si i a donghnak bik vun chim ka duhmi cu vanlawng an hman cangmi hi cu an pheupat te khi si an i chuah duh lomi an i sianh duh lomi an pheupat te an chuah khi si cang i mah an chuah leng khin chuah ding an ngei ti lo. Mah te khi vun chim ka duhmi khi si. Ah si na van ka le i tha ka lawm tuk i atu na van chimmi chung te ah khan ka van fiang kho ngai mi te cu atu i khuatalei hi cu zalong te kan duh tawk in kan um kho cang timi kha mu a fawinak cu 90% khuapi lawnglawng he tu an tang ti kha na van chimmi si. Atu a van na van chimnak a langmi cu Hakha atu lio ah dirkamh a hauh zia a biapit ning kan CDF sana se kan CDM sana se Hakha hi Hakha khuapi pi hi Laimi nih kan khuapi si bantuk in dirhkamh ah hin hika lei hin kan thazaang chuah hrimhrim cu tu lio hin a biapi tuk timi te kha te a van lang chih ngaingai tin ka mu i kan lawm taktak i siseh law keimah nih ka van in hal ding cu pakhat tiang kha van siseh rih law kan host na caan ka van pek lai. Host nih a caan hna ka hing i sala ka van hal than ve te lai. Ah, kan i lawm Cungpi. Ah, cun ka hin cunga Dr. Cungpi le cunga nan cunga tampi lunglawmhnak kan nei. Nan biahal mi tha, nan biaruah mi tha ngaih nuam. Ia kan zohtu mipi vialte nan cung zongah tampi kan i lawm, thazaang tampi nan i lak lai ti kan ruah. Vanlawng a hman hmenh ah khan kan tei timi result a kan chimh cang. Khuatelei cu kan mah tein kan i hruai. Sizung zong zeitindah kan ṭhanchoter lai, cawn fimcawnnak zong zeitindah kan ṭhanchoter lai ti kha a kan chimhmi si. Cucu kan duhmi cu si. Ni nikhat ah khuapi zong cu bantuk cun kan ser lai. Cucu kan duhmi cu si. Min Aung Hlaing cozah sinah uknak va lak awk um lo. Vai ah va chuh awk zong um lo. An sinah zeihmanh um lo. Hrokhrol lawng um. Kanmah tein kan kal lai. Kanmah tein kan i ṭhihruai lai. Cucaah cun cucu vialte cu atu ah a himnak hmunhma kan ser cang timi thawng ah kan thanh. Hun kan zoh thluahmah rih u law hika hmun ah biatam vai ah hal awk ṭhami tete an vun kan hal piak rih lai. Ka han Pu Bawi zong ka hin biahal ding ṭha ṭha aa chiahmi um len rih. I pakhat te keimah vun tenh tak ka duhmi cu ka hin Mizoram hi a kan dawtu ngaingai an si. Keimah zong uikhat ka phan an kan dawt ning kong an kan chimh. Ralzammi an kan dawt ning kong zong an kan chimh, an kan zohkhenh ning tete zong an chim ka theih tikah lawmhnak bia zong keimah nih ka theih tawk le ka hngalh tawk ka chimmi zong um ve le um len ve. Hi kong he pehtlai hin atu aa khawng dengmi tete zong sizung ah nan luh tikah tangka lei zong harnak tampi um lai. Cun anmah Mizo lei in tah hihi sizung in nan va luh tikah zeimaw caan ahcun sizung pakhat i va luh tikah a cucawng lo in sizung luh awk a ṭha tawn lo. Tahchunhnak ah zeitindah khawn hei ti bantuk mu zei ruangah hei ti bantuk te nak hi thil khi tampi um ṭheo tawn. Doctor zong nih khan mah kha a ruang lo pi in ha khan mizaw vukvek te vun tong awk zong kha harnak campi um kho men hei ti bantuk tete kal zong khi thil khi a zeidang cu vum rih selaw mah men khi thil har si ti bia mu e ngaih chia chawva in a harmi tete zong zeimaw caan an um kho men hei ti bantuk tete he pehtlai in cun an i zohkhenh hna dan tete zong hi anmah Mizoram le sizung in an va phat mi hnih khat zawn ah hin ta zeituk in dah an kan dawt i zeitin dah an kan zohkhenh timi te kha na vun ka chim ka ta kho ve. Si mah Mizoram Mizoram i kan Laihritlai kan rak sinak nih hin hmual tampi a ngeihnak hi a um i atu sizung kan kal tik caan zong ah hin ral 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 ruangah aa khong dengmi si ko hna hmanh usih law zei kan ti lai an kan mai mit piak tuk ka ti ko lai. Bana bia sizung te pawl kan kal tik zong ah hin zei ka ti lai khi sorry ka nu nih mai mil an kan mai mil piak tuk ka ti mai mil si lo ka pau a ka ti sorry to lai ni adi cun bapul si na lai holh tak tein kan cawn ṭhan hi hau ruang cu mah zong kha system a ṭha lomi kan rak ṭhancho ruang kan si timi van chim ka duh i sizung pakhat kan kal tik caan hei te bantuk pawl zong hin Ami hi cu anmah ṭawhlan i aa telmi ralbawi pawl an si, mizaw pawl an si, ralkap pawl an si. An theih ko na ruahruan hin aw accident nan ton hei ti maw? Ram ramveihnak ama ramveihnak ama nan i kah sual hei ti. Ami cu a fak tuk lo khika ramveihnak nan kal hei ti bantuk an theih ko na ruahruah pi in khan an zei ka lai khi an kan dirkamh an kan umpi. Cun a chel caan ah mizaw mizaw kan kan zoh tik i mizaw zohnak tik i kan va kal tik ah hin chel caan cun kan mithmai hi keimah pumpak ka ton tawn mi cu si si ahcun ambulance in an rak ra cu ti ambulance an rak ra sizung kan luhpi hna mah tik ah hin Kaa dang hmun dang i a rak phanmi an si timi, kaa dang hmun dang kan unau pawl in harnak a tong a rak phanmi an si timi hi upa cheukhat upa fimthiammi vai nih hin cun mithmai mithmai tampi a lang i zeitindah kan in bawmhchanh khawh hna lai timi hi a vei zei ka ti lai an mithmai hin tampi hi a lang an hmurka zong tampi hi a lang. A cel caan ah holh holh kan theih lo i kan i chawnhbiak khawh lo a har tuk hmanh ah hin zei ka ti lai kutke kutke i piah bu kutke i langhter bu in te ma khi tampi he kan i pehtlai khawh ke ka chim duhnak cu bia laka in holh in bia holh in kan i pehtlaih khawh lo man hin lai hritlai kan rak sinak cun kan mui unau kan rak sinak mi hin tampi he khua khi a rak khang cun Hmatin chim ko cun atu ah hin Mizoram si hlah selaw Assam hei ti bantuk Manipur ti bantuk khin siselaw Mizo kan Mizo pakhat sizung chung umter timi hi a har lai ning hi atu hmanh hin tuak khawh khi si lo. Ya si cun maka cu India i health system ah hin anmah India citizen ca hin cun tampi hi a bawmchantu hi a si. Asinatein Mizoram te nih hin a si caah hin kanmah Mizo pawl tampi a kan thlawpnak ding caah hin lam a kapkip in a kan onh piakmi hi si timi zong ka hin vun chim chap khi ka duh. I ka zong hin kan Laiholh sai si hin kan Mizo kan hawile te nih an theihmi cu a hi um hnga ma dik lunglawmhnak hi kan i ton kan hawile te hi kan i ton zong siseh upa kan i ton zong siseh lunglawmhnak hi kan u le te zong ti US lei ummi Mizo kan unau pawl sin zong lunglawmhnak hi rak chim lengmang ve u timi ka hei vun chim hi ka duh. A ruang cu tutan ni hin anmah nih an kan zohkhenh an kan dirkampi mi um lo hin cun tutan kan dothlennak hi atu hmai kan hnor tluk in hin a kal hnga lo timi ti zong kha vun chim chap hi ka duh i atu cu kan pelh cuahmah mi Cecang phung kan buarmi zong khi um ko. Mah bu hmanh khi an theih ko run khin an kan an mit an kan chinh khan i um cu ma si an ti anmah nih an kan dirkamh mi hi chim khawh lomi chim awk ṭha lomi tampi hi a um timi te kha van chim si khi ka duh. Ca ṭha tuk na bialehnak kan unau Mizo hna nih kan dawtnak kong si. Biapi ngaite kan dohthlennak hi biapi tuk. Sihmanhsehlaw u le nau kan si ram innpa kan si bantukin kan zalon a si ahcun anmah zalon zong si ve. Cun kan ram innpa kan si a ṭhat te si kan ram a ṭhat si ahcun an ram ca zong ah thil ṭha si ve i cucu an kan dawtnak hi a lak si hrimhrim lai lo i ni nikhat zalonnak kan hmuh tik si ahcun an ca kan caah mipi hna an sipuai i khi an chawleh chawhrawlnak zong ah bawmchantu tampi si te lai ti zong kha vun chim chap ka duh ka hin tu cu Pu Bawi sinah caan kan vun pek ta ve rih lai i biahal ding ngeihmi caan vun laknak caan si ve rih lai Pu Bawi kan i sawm. Siseh, pa ka lawm. Voi ah biahalnak kan vun chim hlan ah keimah siaherhmi vun chim ta ning law. Raltuknak kong si caah hika hin detail in chim awk a ṭha lomi um. Ralkap hi khoika dah an phak, zeizat dah an si ti hi a thluamthlau nan theihmi a um ko lai tiah ka ruah. Mah chungah Hakha CDF in siseh, CNA in siseh, Thantlang in siseh, Senthang, Hakha ralkap in battalion 1, 2, 3, 4 an kal dih. Ṭha tein tu hi an si khawh chung an i dum cuahmah liomi hna a si. Cucu zeidah chim ka duh ti ahcun CBC USA in phaisa nan pekmi siseh, vaurawng nan pekmi siseh, a si khawh chung in khi kha ral dohnak ah khin i bawm i phaisa zong kha hman cio si ko ti kha mipi nih vun kan theihpiak ti kha chim ka duh. Ni thaizing ah ralkap ka chawnh hna. Zenthong nan ngei maw? Zenthong tam nan ngei maw? Ti bantuk pawl ka hal hna. Ah, zenthong tampi kan nei ko an ti. Chim duhmi cu semrial in an hman i phung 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 tiah duh paoh kah si loin khan effective ten sullam ngei ten man ngei ten kah an i tim ve i cu hlan bantuk khan zenthong kan ngeih lo caah kan kap ngam lo ti bantuk te pawl kha atu dirhmun ah a um lo. Cucu zei ruangah mipi nih he tiah phaisa nan thawhmi khan meithal an ngeihmi te kha a si khawh chungin an hman khawhnak ve dingah zenthong zong a si khawh chungin kan kuat peng hna ti kha theihter kan in duh hna. Kan ral dohnak kha liberated area tampi a um i tuah Dr. Cungpi nih a chimmi nan theih dih ko natin kha vialte kha hrawh dih dingin ralkap nih an i zuam peng. Timit lei in an kan rat hnawh. Lungkhar lei in kan rat hnawh. Kheng kan kip lo ralkap an i thlah ve. CDF kan ralkap CNA kan ralkap nih a si khawh chungin an ven ve hna caah khan mipi kha thei huaha lo tuk in zai tuk hna hlah selaw rak pe thluahmah mi hna hi si kan tha der ter hna hlah sih. Zenthong a za tawk in kan kuat hna lo si cun ralkap kha an thlah hna si cun kha liberated area kan sermi vialte kha pingpalo ah aa cang dih sual lai ti kha hika hin chim tak ka duh ko. Cute cu nan sinah chim ka duh. Nihin tiang ralram ummi kan ralkap pawl nanmah thawngin kan pawṭam kan meh thaw lo zenthong kahnak kan ngei lo ti bia an chim lo. A si khawh chungin mipi nih nan zohkhenh ko hna. Mipi nih phaisa nan thawhmi kha a si khawh chungin effective tein kan hman ko ti kha theihter ka vun in duh ko hna. Ka lawm. Cucu kan ral dohnak kong tu lio i Hakha CDF nih kan tonmi kong kan i kah liomi kong kha vun siseh law. Voi ah Dr. Cungpi sinah na hmuh ning le na ruahnak vun hal ka duhmi cu keimah ka ruahnak cun Min Aung Hlaing hi cu sung te ko lai ti hi ka zumh ve bak. Hi asinatein pakhat te ka thinphanmi cu ramleng in kan um caah hin ramchung hi ṭha te kan rak hmuh thiam lo a si hnga maw maw zeitin dah a si hnga? Interim government hrawnghrang ah hin kanmah le kanmah hna buai dih in mi pakhat khat nih hin kan uknak hi an kan lakpiak ṭhan hnga maw ti bantuk hna hi ka ruat pah i maw cucu Nangmah ramchung lei mino nih na hmuh ning in vun kan chim chim awk ṭha si cu vun kan chim kho law kaa lawm ko hnga. Si simi he um, zei ka ti lai atu na vun ka hal ca hin keimah nih zapi cun ka hei thei tuk lo na tiin keimah perspective in vun zoh si ahcun cun kan i ralrin ngaingai mi a si timi hi ka hin vun chim chap ka duh. A ruang cu uh, kanmah uh, pumpak cio zong in ti i ana pakhat kan vun ngah tik cun atu zei ka ti lai leadership role ti bantuk ma rian hmunhma position pakhat kan vun ngah tik ah hin atu kan dohthlennak chung zong ah hin uh, a zia aa deng hnekmi te cun khi zei ka ti lai a khuaruah aa palh hnekmi kan unau pawl khi kanmah karlak chung zong hin kan um pah tawn hna. Mah kha cu a phung si ko minung kan si ve bantuk in ti a ruang cu kan stress tuk, kan lungre a thei tuk, cun kan sining vialte kan kaltak dih i hi kan duhthlennak kan duh lo nu kan duh lo tikah uh, zei ka ti lai a hung man cu a hung man cu dothlennak ah ka duh i ka min lar le ti kan i kan i talmi khi a si lo. Asinain a herh ti kan ti ruangah kan duh lo bu in kan i talmi tiang kan phak cio mi hi mah i kan stress nak vialte caan ah hin a thil caan ah decision making kan chiahmi hi aa palh caan zong tampi hi um ko men. Asinain atu cu Zei si ti si ahcun atu i ka uar ngaimi leadership style i kan hman cuahmah mi, kan ground ah an hman cuahmah mi cu uh, idea a um a chuakmi idea kha zei hi dah a ṭha bik lai timi option hi kawl pengmi platform hi a um peng timi hi kei nih cun uh, ka, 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 ka tlangtlaih mi hi si. A chel caan ah minung pakhat pahnih nih political uh, field ah an play mi zong um ko, kan theih len ko. Cun uh, khi zei ka ti lai sulphut awk tlak mi zong khi a si ko. Asinain atu kan dirhmun ah hin cun atu lio kan i tlaihmi uh, collective voice collective leadership i kan kalnak hmun hin cun mah bantuk hmunhma pawl i dictate a tuah duhmi uh, minung pakhat pahnih ca hin cun hmunhma a um lo ti hi kei nih cun vun chim hi ka duh. A process cu a nuar zong nuar kho men. Uh, mah bantuk i political field i a play mi an um tik ca hin a process mati dothlennak i interim government zong siseh bantuk administration body kan sernak ti zong hin a nuamhtertu zong a si zong si kho men. Asinain ka hin kei nih confident ngei ngai in chim ka duhmi cu mah bantuk dictate a tuah duhmi minung pakhat pahnih ca in cun atu kan dothlennak in hmunhma a um lo timi hi vun chim ka duh. Dictate rak tuah lengmang mi a luancia kumza kum zabu deng hmanh a rak tuah lengmang mi Kawl ralhrang hmanh cu pei tu kan do cu i kan tei cuahmah cu ti kan tei cuahmah cu mah i a chuak dictatorship leadership thar i a chuak hnga ding tiah aa timmi khi pati nau tete hi na khi cu anmah caan cun hmunhma um hrimhrim lo timi te kha vun chim ka duh. Mam tu political uh, field ah a play mi cun um ko lai. Asinain mah an play ruang khan process khi tlawmpal te kar hlan khawh tluk in kar hlang lomi zong um kho men. Asinain mak kha mipi thazaang chiatnak ding ca i lak ding a si hrimhrim lo. Mipi uh, zei ka ti lai dothlennak a kal cuahmah ko. Uh, hmuh khawh loin a kalmi hmuh khawh in a kalmi dothlennak um bantukin i zei ka ti lai uh, hmuh lomi dothlennak ah field ah tampi ground ah tampi thil aa thleng nawngmi um ko timi nih ka vun chim ka duh. Cun kai confident ngai tak in ka chim duhmi cu nai ka chim bantuk in ka nolh ṭhan ko lai. Dictatorship ca hin cun atu kan platform hin hmunhma a ngei lo timi te kha vun chim ka duh. Siseh, kan i lawm ṭha tuk kan caan hi zeimawzat minute tlawmpal ca vun tang rih i nakhin cungah lei kha hal awk tampi ka ngei na ti caah khan vun si rih seh law kei cu kha si rih ko seh. Ah, okay, siseh voi ka lawm. Ah, na van chimmi ah khan atu nai te kha hal ka duh ve mi cu si. A kai ngai. Na van hal cang i tampal te mah kong he khan pehtlai in khan ah ramchung lei an dirhmun te theih ka duh ngai na van hal i ka lawm taktak a ṭha taktak ka ti. Atu na van chim i hnangam ngai si tu kha ka tha ka lungthin a dai ngai phun ka um cang tu hi. Ah khi zei kan ti lai atu ah dothlennak ah khan nan nanmah lei ti atu i ground lei ummi pawl nan lungre thei tuk sual hnga ma ti khi ka rak ruat ngai veve i atu na van chim ning te khan cun ah khi hi dothlennak ah hin a tlamtling ngai khan na van chim khawh. I pakhat te van in hel chap ka duh mi cu hi king rit do nan ka leh khawh pek le leh khawh lo ka cu pei ko hlah salo te. Atu hi hiti hin kan cawl dih ko i mah tikah phunphun in te CDF zong cu kan van um hna kan hei dir hna hi ti a si tikah atu na van chim bantuk interim government hei ti van tuah ding tak tak ah hin a bu bak in khin van dir kho ding ngai ngai hin zeitin khin dah ka aa tawlrel kho lai ma silole tahchunhnak ah nanmah ramdang lei hna nih na kan zuan hnawh i ṭha tein ti a si ahcun a tlamtling lai hiti bantuk ruahnak tete hna um kho ma tahchunhnak ah kan pa le CBCUSA pi nih han hi hi te hna rian hi hi anmah nih an liang cung i khenh hna selaw ti hin kalṭi hna selaw nanmah lei hi ram ram chung ummi he van i fon u law tahchunhnak ah mu zeilo pawl kha ral a tumi cu tumi ma si i tu lomi nanmah bantuk zeilo pawl ṭha tein i zohkhenhnak ding ah hin tiah khin na ruahmi le na saduhthahmi tete hna kha um bik ma timi atu lio ah hin hmunkhat tein doh in khin a dir kho ding in khan mu kan Lairam kan ram ṭhanchonak ding ca rianṭuannak ding ca zeizong vialte atu ah hin van kal khawhnak ding ah kan ṭhawn deuhnak ding ah hna a si hnga ma tiah khan ka hi ruah ca khan kan van in hal ta i nangmah na ruahnak tete zong va. Yeah. Kei hi maka lei field ka thei si lo tik ruang zong khan si kho men cun a dang kanmah camai sanit zeitindah a ṭhansan khawh dih lai timi perspective dang ka kal tik ah hin atu nai na ka halmi question ka cu kan let kho dih lai ti ka zum tuk lo. A ruang cu mah political field in zong siseh cun atu government a tuah khawhnak ding caah hin aa zuam cuahmah mi kan u le kan pa le kan unu le an um hna. Mah tikah hin anmah hi kei cu hmatin chim ko si cun anmah nih zei ka ti lai zakhat ah zakhat a ṭha bik in an kan hruaipi lai timi hi cu zumhnak hi ka ngei peng. Dak hi ka ngei lo. A ruang cu dialogue aa tuah lengmang, dialogue aa tuah lengmang cun a um kan kan si kho lai lo tiah a timi pawl hi zei ka ti lai dialogue tuahnak in tampi hi hmunhma kutka a ongmi zong hi a si timi hi ka ruat i pakhat balte keimah saduhthah hi siseh lo tiah ka ruahmi cu a hnu i yet se cun atu ṭawhlan i kan dih dothlennak kan dih i kan ram i sersiam caan ah khin te mah ah khin siter le langhter le si te se tik saduh ka thah peng mi cu si si ahcun ramdang ka dang i a ummi ca a cawng cuahmah mi fimthiamnak tampi a ngeimi kan unau pawl kan hawile te rianṭuan ṭi lai hi kaa ngaih tuk i cu rianṭuan ṭi lai hi kaa ngaih tuk. A ruang cu decision atu dothlennak zong ah a cheukhat cu low profile tein an rak ra i technology tampi backup a kan tuah cun a hmaisuang in zei paoh dah kan kal lai tiah technically in a kan lead mi tampi an um hna. I makha kan ram a ṭhat te tik caan i a fimthiammi kan unau pawl nih anmah field cio in anmah profession cio in kan ram ah an rak kir i kan ram kan sersiam te lai ding timi he atu te hin cun kei cu kaa ngaih cia tuk cang. Mah te kha vun chim ka duh i atu lio ah government ah ahodah a kan leadership hodah i tel seh ani cu tel hlah seh timi ah khan cun kan let kho lai ti ka zum lo. Asinain keimah i ka saduhthah keimah ka chunmang cu hi ram dothlennak kan vun tuah pah kan tuah cuahmah lio i ka dang ramdang i kan unau pawl fimthiammi kan unau kan hawile te hi rian kan ṭuan ṭimi pawl hi atu dothlennak kan vun di cun officially tein zei ka ti lai government body a vun chuah hin cun rian kan ṭuan ṭi hna le education zong siseh health lei zong siseh adang infrastructure development zong siseh tampi rian kan ṭuan ṭan lai ding le kan Laitlang aa dawh lai ding le cun Laitlang i zei ti si ahcun Laitlang cu khuakhat le khuakhat hmanh ah kan holh aa dang cu ti diversity a ngan tukmi culture culturally a rich tukmi khua ram te chung ah hin zeitluk in dah khi kan kan i diverse kan sinak hi aa dawhnak si timi mindset in hin kan kal khawh lai timi hi hmuh lai hi kaa ngaih tuk mi khi si i na ka halmi cungah khan zapi tein kan kan leh khawh lomi zong si kho men asinatein a ra hnga dingmi caan ah hin cun kan unau pawl ka dang hmun dang i ummi ramdang ummi pawl resource kan ngeih ciami pawl he kan hman caan a phan cang lai timi hi ruahchannak ka ngei. Sia ka lawm. Mah na van ka lehmi kha a tlamtling tuk ko. E a hmaan mi si na van ka, ka, ka bia zong ah khan ka van chim a harmi thil si na ka leh khawh lo zong a poi lo ti khan ka van in ti ko i si ko. Na van chimmi te ah khan a van fiang ngaimi ko cu hika ummi he rian ṭuanṭi cu na duh ti kha cu a fiang ngaimi kha si. Rian van ṭuanṭi ṭha te kalṭi ding ah khan cu na duhmi cu si ko i si kha bantuk hrimhrim zong cu a um hau ti khan ka ka ruah caah khan mu kha bantuk tete a um khawhnak ding kha a lam tete zong cu a zelo ding kha si. Atu zong hi kanmah hika hi ummi nih hin zeitindah lungput in dah kan ngeih ve ti ahcun atu ah ral atu ve bak mi kan i rel ko. Ral kan tu ve tin kan lungthin ah a um i ka ummi US zong hi tangka kan thawhmi hi te hi kan ral tuk si ko tin he chat atu na chim bantuk hin ai lo bak in fang ka fang ni te ha kan i sek ve kan zelo ve ti kan lungthin kan ruahnak vialte hi cu Kawlram lei lo nan mah he khin a um peng ve ral hi tu peng ve ko ti kha ti chim van chim chih zong ka duh i siselaw atu ah nangmah nih A caan hi host van pe ta ding la mai tha ve le chu la cha ka me sul lai kha host ma ka van pe khan lo. Na bia hal tha vai ah vai me bak hlah me lai lo. Na bia hal tha tuk. Vai a bia mi zong kha tha cun ruahchannak ngeih ding si ko. Kan tukmi ral cu kan i ruahchanmi ruang ah khan si kan zalonnak kanmah pumpak zalonnak kan i ruahchanmi ruang khan si kan pupa vialte kan kan pa le raltu cuahmah mi hna le kan mino vialte hna zong nih hin hi mipi khuaruahmi kan carry kan put ko kan i kan liang kan i khinh ti hi cu an fiang ko lai ka ruah. A vun kan fian mi kha a tlamtling ngai ko rua te ka ruah i midang hlei zong hal lu selaw a vai perfectly cun ho men an kan let kho hnga lo ma kha si bik ceu ko hnga te ka ruah. Atu vun leh mi kha tha tuk i biatlang kawmnak lei kan kal pah lai i ka hin Pu Bawi zeital update um lai maw? Vai ah atu lo se update cu si lo. Kan deuh i kan vun chimmi kha khi atu a rak lut tharmi kha kan vun chimmi si. Mipi nih nan vun kan theihthiam ding ah phaisa hika in rak pekmi kong kha nizan tihni zarh i a vun lutmi kha kan vun chimmi si tikah khi a hramthawk lei i a zapi te nan rak pekmi pawl kha cu kan chimmi si lo ti kha vun kan ruahpiak thiam lo tiah zaangfah ka vun in nawl hna. Atu nizan kan hnulei zarh chung i nan rak pekmi pawl kha kan chimmi si ee ti kha vun chim ka duh i kaa dang kaa dang a rak pe cangmi kha a zapi tein kan chim dihmi si lo. Kan hnulei zarh chung in nan rak pekmi kha kan vun chimmi cun hika i a pe lai dingmi kha keimah nih kaa ngaih tuk i ka vun chimmi kha sia ti kha vun chim ka duh. Hi cazin tu hi cu ṭha tein kan ngun keng te nih an kan tlaihpiak dih ko caah kum dongh tikah kanmah le kan pengtlang nan pengtlang hruaitu cio sinah tukum chungah mipi nih phaisa zeizat dah nan rak kan thawhpiak ti kha ṭha tein kan rak langhter dih lai ti kha promise ka han kam pek ngam hna. Cu hlan kong si loin atu hruaitu thar kan i khinhmi chungin phaisa lutchuak kha nan pengtlang upa cio sinah mipi sinah thanh kho dingin an rak in pek khawh dih ko hna lai ti kha hika in vun chim ka duh i hlan deuh kan pekmi le tu kan pekmi kong ah khan i theihthiam lonak te um sual hlah selaw ti kha vun nolh tak ka duhmi si. Ka lawm. Cucu kan phaisa kong te ah vun si ta seh law. Atu lawlaw si khan cun update a um lo. Tuan deuh ka chim bantukin a tlangpi cun Hakha peng nih phaisa nan rak thawh mi chungin meithal hi duhning tlamtling in an kan cawkpiak kho rih lo nain zenthong zong hi zeimawzat kan herh caan ahcun an kan cawkpiak tawn. Cun nanmah nih nan thawhmi chungin kanmah zong nih kan eidin dingmi kan tuak i hihi eidin ding siseh hihi kuan cawknak siseh ti bantuk cu a dangdang a fawinak bik cun US in scope a ṭhami ti bantuk tiang kan kuat hna ti bantuk kha si kha bantuk khan tuaktan buin rian kan ṭuan. I mipi nih pehzulh in phaisa nan kan thawhpiak lo ahcun Hakha CDF kha a tha der colh lai caah pehzulh tein phaisa kha rak kan thawhpiak lengmang ko law hika live in nan thawh lo zongah pengtlang hruaitu nih an in kholhmi hna te kha pel lo tein thawhpiak khawh rak kan zuam lengmang ko law ti te kha vun nawl ṭhan ka duh ko. Cu kan phaisa thawhnak kong ah siseh law tuzan Dr. Cungpi he kan i tonmi cu keimah zong kaa lunghmuih ngai. Confident rak ngei ngai tiah ka ruah i helh lei si loin lawng si loin politic lei zong kha zeimawzat a cuanh phah ko ka ruah tiah ka ruah. A poi ngaimi ka ruahmi cu tuan deuh na vun chimmi te kha si. A hramthawk ah election result a chuah zong ah khan kan ruahnak bantuk cu a rak si deuh lo ti bantuk pawl kha na vun chimmi te kha a um i. Atu he dothlennak cu tlawmpal ah vun dih i si lo. Mipi nih hin uknak hruainak hi mino deuh sinah hin an chia ngam taktak lai tiah na zum maw? Cun chia hna seh law tah hi cozah hruai ve nak ding ah hin mino hi confident kan nei ko nak aw tiah ni ti ngam ve lai maw timi te kha vun kan chim kho la ka duh ngai ko ka lo. Si va na bia hal vun ṭha ngai i ka hin biatak tein vun chim ka duhmi cu rian kan ṭuan seh cun hmailei ah rian kan i khinh tikah hmunhma kan i pek lai ti tikah hin a tam deuh dothlennak aa telmi mino pawl kan mindset cu zei si ti si ahcun keimah tel in maw hi covo kan hi dothlennak kan i telmi hi dothlennak kan dih tikah maka hmunhma cu ka si lai maka hmunhma cu keimah ca si mah hmunhma cu rian an ka pek lai maka hmunhma cun ka ṭuan lai tiah atu tein aa ruahchanmi hohmanh kan um lo tiin kei nih cun ka ruat. Asinatein an kan herh mipi nih a herh i rian khinh kan si rian khinh kan si hmailei ah rianṭuannak ding caah zei ka ti lai mi hi cu ṭuan ko tiah na tlingtlak ko le na ṭuan hau tiah rian khinh bantuk phunphai a si ahhin cun kanmah le kan zei ka ti lai kan talent ngeihmi cu le kanmah le kan professional cu hin cun a zuang ding ah a re timi hi cu mino tampi kan si timi hi ka hei vun chim chap ka duh. Tunai na chim bantuk in khan cun kan kan a kan hruaitu a kan ṭhi hruaitu kan pa le te zong atu tan a ka uar tuk ngaimi cu si ahcun mino aw an an ngai tuk mino aw an ngai tuk cun mino he biaruah bia aa ruah khomi hi a hlan deuh i a hlan deuh a luancia kum li kum nga a kan ṭhi hruaitu le zei ka ti lai atu i dothlennak a kan ṭhi hruaitu kan pa le te karlak ah hin vun tahchunh a si ahkhan cun mino hna bia aa ruah khomi hi a let in an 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 tam. Mino aw an an ngai, mino an kan upat, mino ah mino chungah ahodah ṭhithruai a thiam i ahodah talent a ngei timi a kan ngiatthlai i rian rian phut zong hi an thiam ngai ti hi kei hi cun ka ruatmi ka si i mah tikah hin tunai ka chim bantuk in khan mah mi kanmah ṭawhlan yi chungah aa telmi mino pawl nih hin cun maka zun hi keimah hmunhma keimah ṭhutdan a si te lai tiah ruahchan in ahohmanh nih a ṭuanmi kan um lo. Atu zong hi kan herh tuk caah a chel caan ah kan tingtlak lo bu ko zongah an kan herh tiah kan ruah caah papek in a ṭuanmi mino pawl hna kan si tikah hin atu tiang kan kalnak zong hin kan i kan i zei te lai kan thiam lonak le kan i sukkhaknak zong cu a um pah hen ta. Asinatein hihi kan pa le te experience a ngei ciami kan pa le te nih a kan guide mi le supervise a kan tuahmi tangah kan kal hna i atu tiang ma kan kal khawhmi hi a si. I hmailei ah mino pawl kha hmunhma rak kan pe hrimhrim u ti cu ka han cun chim awk khi a ṭha lo. Asinatein nai ka chim bantuk ka mino pawl i kan thinlung cu zeidah a si, ram le miphun caah kan i pek duhmi kan dirhmun kan tlangtlaih cu zeidah a si timi kha ka vun langhter bantuk in khan mino nih leadership a herh rak kan hruai seh ti si ahhin cun khi zei ka ti lai aa timtuah i aa ready mi hi cu kan si ko hna timi hi vun chim ka duh. Asinain an kan herh, mino kha a kan herh, kan fimthiamnak hmanh an kan duh ti si ahkhan cun kan hman hna. Asinain maka zawn khi keimah ca si, keimah dirhmun ah keimah kaa lak te lai tiah a tuakmi hi cu zapi huap in cun chim zong ka palh ko men hna. Hakha CDF chung cu hohmanh kan um lo tihin ka ruat. A si cun a kan herhmi ram le miphun a kan herh caah ka pum kaa pek lai tiah papek in a ṭuanmi lawng te kan si hna caah hin mi hi cu keimah dirhmun keimah covo si tiah ruatmi cu hohmanh kan um lo i kan pa le ti zong nih kan a hnulei i administration body kan ser tik zong hin mino caan pek a hau timi hi cu dirhmun cu a um he asinain kalṭi khawh ngah tukmi dirhmun hi a si ti hi ka ruat. Cu atu zong kan kalṭi cuahmah ko. A ruang cu consultation platform hi a um peng. Pakhat kan tuah le ti zongah kan pa le te nih kanmah he an kan consult caan a um. Pakhat kan kan tuah le kan ti zongah kanmah nih kan pa le te kha kan consult caan hna tampi um i e hmunkhat a rian kan ṭuanṭi, khua kan khangṭi lai kan relṭi ti he vun chim ka duhmi ka si i mah cu si. Siseh kan i lawm. Tuzan biahaltu ka hin Pu Bawi le cunga nan cungah tampi kan i lawm. Tuzan zongah a kan petu Pyidawta sang nan siah Washington DC i Lai nubu hawikomhnak bu nan siah cun ka hin Pu Siang Cung oh, Siang Cung ti si ka palh khawh men i ma cucu nan siah a dangdang in kan Senthang lei kan unau siah pe chantu vialte kan chim khawh lomi pe chantu vialte nan cungah tampi kan i lawm. Tuzan ah bet pakhat te kan comment chungin lunglawmhnak cungpi sinah rak chimmi te ka vun rel ta lai i Cu di cun kan biatlang a donghnak cungpi nih biatawi chimnak a vun kan ngaih lai tuzan hi kan live mati cun kan ngolter te lai. Tuzan hi hlasa kan i put lo a ruang cu cungpi hi tam deuh in bia i ruah kho usih. Anih hi kan mino ah ke cawlmi minung nunnak ngandamnak tiang doctor zong a si i a dangdang phun tampin a cawlcangmi a si caah hin biapi ten biaruah kan duh caan tuzan hi hlasak zong hi kan rak i put lomi si. Sihmanhsehlaw tuzan ah tlamtling tein kan a kan zohtu a kan ngaitu vialte nan cungah kan i lawm a kan zoh laitu vialte zong nan cungah kan i lawm. I ka hin Dr. Cungpi sin i biahalnak lunglawmhnak bia chimmi te ka vun rel ta lai mipi zapi nan theih in. Cungpi aw na ngakchiat tein tu tiang bochan tlakmi tlak ti salai te ka ruah ai tlakmi na si zungzal i hmailei zongah kan in bochan chinchin lai mu. Kan in uang tuk mu biahaltu ka u le zong kan in uang tuk hna timi si. Cucu vialte cu cungpi sin ah nan chimmi si nain kan mino vialte ca zongah nan chimmi si lai te kan ruah. Ka hin nan comment a kan tial piak tu Jonah H billion na cungah tampi kan i lawm. A zapi te comment dangdang nan tialmi zong tha dih. Hi bantuk tein Hakha CDF supporting team kan live hi kan zoh tawn u. Friday, Sunday zan ah nazi pariat le cheu in kan thok. Ra lai mi zong ah hi bantuk kan mino no kan mino ral tha ka hin ruahnak tha kan miphun tonbia kengtu kan miphun tonbia tialtu hna dusan bia kan ruah lengmang hna lai i rak kan zoh peng u ti zong vun chim tak kan duh i tu cu kan donghnak lai ah bia kan i ruahmi a tlangpi in kan ngandamnak kong si kan i ṭhithruainak a zei dirhmun dah kan phanh ti si ahcun teinak kan hmu lo tiah mipi nih nan ruah awk a si lo teinak kan hmuh ko ahcun a ngandam mi amah tein ṭhithruainak zong khua zalonnak hmunhma kan ser thluahmah cang Min Aung Hlaing sinah kan la ti lai lo kanmah tein kan i hruai lai cucu an kan chimhmi teinak lei zong ah kan chimhmi si kan mizaw tete phorhnak le hmailei kan ngandamnak kong kan fimcawnnak kong zong he tiah kan chimhmi si hihi vialte tu zan in a kan chimhmi a tlang kawmin kan miphunpi mitthlam ah hei cuan law Dr. Cungpi nih kan miphunpi hi vialte kan i dawt ning tu lio kan i bawmh ning ramdang ummi vialte zong nih he tiah kan i zuan hnawh hna kan ei hnga dingmi tiang kan barbecue rawh hnga mi tiang zong kan i sum hna i nihin ni hi bantukin a tlang pin a zeizong tein rian kan tuan dan hi kan Chin ton bia um bel rua lo te ka ruah nangmah na pumpak feeling in ta cu te cu biatlang kawm pah he vun kan chim ta law duh ko hnga. E uh, si ka lawm tuk e kei hi sianginn kan kai ti politic political politic i tel hei ta bantuk hi ka thinlung chung zong ka rak tuak bal lo cun ramkhel rian ka tuan le zong hi ka tuak bal lo a ruah zong ka rak ruat bal lo cun pakhat te ka hin experience kan met ten kan rak ton atu ah khi ka hmuh ngai mi si si cun Rankun LBC mino kan rak i tel tum lio khin atu Pastor Stanley te Stanley nih hin a rak kan chim biaruahnak an khin an rak kan ceihpi mi cu question ka rak raise i sibawi ka si political ramkhel rian ah tuan khi ka duh tuk asinain kei nih sibawi ka si fawn i zei hin dah ka tel tum lai timi hi ruah ka hngal lo ti hin question ka rak raise i mah a rak timi cu Nan fimthiamnak in ram le miphun caah nan ṭuanmi kha ramkhel rian nan i ramkhel rian ah nan i telmi si ti bia a rak ka leh. I mei hi mah lio khan cun ke ka rak ruat tuk lo, ka rak ruat tuk lo. Asinain atu i a luancia hnathawng hnasat i dothlennak kan thawk in atu kum chung kan kalmi, kum hnih chung kan vun luh cuahmah mi ah hin mah rak chimmi bia hi atu ah hin biatak tein hmual a rak ngei ngai. A ruang cu atu ah hin uh, political platform pakhat khat ah va kal in khi dialogue ah keimah pumpak kaa tel lo. Cun mati interim government ca zong ah tiah meeting te pawl pumpak in khin ka thut lo ka thu lo ti ka thu lo asinain zei si ti si ahcun hi ngandamnak kong he pehtlai in atu lio dohthlennak kan tuahnak ding caah a ṭha deuhmi ngandamnak system zeitindah kan i ser zohkhenhnak kan i ser khawh lai timi kan tuaktan cuahmah mi hi keimah caah cun ramkhel rian kaa tel tummi ka si dohthlennak pau dohthlen ah kaa telmi hi a si. I mah bantuk in khan ka dang hmun dang i a ummi US i rian a ṭuan cuahmah mi Vanabia warehouse i a ṭuanmi zong siseh, Amazon i a ṭuan liomi zong siseh, professional pakhat khat i a ṭuan cuahmah mi zong zong siseh, ramkhel rian ah kan i atu bantuk dothlennak kan i tel kho lo, kan i tel telnak ding caah thazaang kan ngei lo, fimthiamnak kan ngei lo tiah keimah bantuk in a ruatmi tampi an um kho men. Asinain atu bantuk i atu kan u le te zong tlang aunak ding caah nan host mi te meeting nan tuahmi cun phaisa chawva zile in nan rak kuatmi 50 100 fangkul fanghra nan kuatmi pawl hi ramkhel rian ground i a ṭuan cuahmah pi pawl he ramkhel rian kan ṭuanṭinak hi a muru hi aa khat ko timi ka hin vun chim chih hi ka duh. A ruang cu tunai ka chim bantuk khan ramkhel rian ṭuan timi cu political field i khi zei ka ti lai va luh riangmang i ram le miphun caah au lawng kha a si lo. Kanmah kan fimthiam kan ti khawh tawk tein kan thinlung chung te ah kan i cheuhbauhmi in kan i teltummi kha ramkhel rianṭuan khi a si ko timi ka vun chim si ka duh. Cun pahnihnak ah caan hi kum hnih chung kan lut cang i kan rak thokka i kan lungthawh bantuk in khan kan lung zong hi a tho kho lo ti lo men. Cun kan thabat ruang zong ah khan kan resilience tlawmpal te hi a tla kho men. Kan resilience hi te kan in khawhnak in tuar khawhnak kan ngeih khawhnak hi tlawmpal zong a tla kho men. Asinatein hihi kalpi cuahmah rih ko hna usih. Cun atu ah hin vun chim ko si ahcun Lai Hakha huap in kan chim si ahcun 90% hi cu dothlennak kan tei cang. Ya ti ahcun Hakha khuachung ti lawng khi anmah ralhrang nih an tlaih khawhmi hi si. A dang hi cu kanmah nih kan kan i kan kanmah tein kan kan i control khawh cang. Kanmah tein khua kan khang lai kan rel kho cang. Mah ti kha dothlennak ah kan tei cuahmah mi hi si. I khuapi kan tei lo cun ralhrang nih zei ka vanlawng an kan tuk kan mipi an thi timi pawl kha kan thazong kan thazaang a dertertu si lo in khan zeitin thazaang kan i lak ṭhan hna lai i hi dothlennak pi hi a dongh tiang kan kalpi lai i kan ram ah kanmah le kanmah kan miphun tein aa ṭhihruaimi ram, duhtlingmi ram, cun like di riammi ti duhdim nunnak a kan pe khotu ram zeitin a kan ser hna lai timi hi lungrual tein le zei ka ti lai daithlang lo tein hin kalpi thluahmah rih ko hna usih. Kan a bat cu kan ba kan thinlung a ba asina kan bat caan ah khin nikhat ma ni hnih ma i din hna usih law te a thar in kar hlang chinchin hna usih timi te ka hin vun chim chap ka duh hna. Nan ngaihchiat caan, nan lungretheih caan ah hmai i a kalmi, ramlak i a riakmi, fim a cawng cuahmah mi, an cum cuahmah mi fimthiamnak pawl kaltak in meithal a tlaimi kan unau pawl, kan nau le te, kan u le te an mithmai te kha a thar in cuanter ṭhan hna usih law thazaang hi a thar in i hrim ṭhan hna usih law Pathian sinah bawmhnak hi hal hna usih law lungrual tein hi dothlennak hi kalṭi cuahmah ko hna usih, pah cuahmah ko hna usih, kan tei cuahmah cang. Khi kan i sersiam cuahmah cang, kan tei cuahmah lawng khi si lo, kan ram le kan miphun kan i sersiam thluahmah cang timi te ka hin vun sim chap ka duhmi ka si i atu bantuk caan ah kan u le te nih dirhmun khi biachimnak caan chance nan ka pek ca kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun hmailei i nan herh tik caan te bantuk phunphai zong ah khan vun ka text tawn u law teltum khawh tampi kaa zuam ti lai tin vun chim ka duh i nan cung zong ah lumlumnak tampi kan ngei. Nanmah nih hin rak kan back up hlah u law zei zei dirhmun na kan phak lai timi hi khi ka ruat kho tawn lo. Kan in hauh caan hna ah bana bia zeidah kan lawh te si ahcun ground i ummi khi nan nau le zeidah kan lawh te si ahcun dawr kan kal i muthai kan duh cecek kan duh ti a hauh in kan in hauh mi hna khi nan lo i mah ah hin zeitluk hmanh in nan thabat ko bu nan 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 mit kuh voi lo bu zong ah nan thinlung chungah nan kan chiah nan kan nan first priority bang nan kan chiahnak cung hin Hakha CDF IO in kan i lawm tuk timi ka zong hi Hakha CDF IO te nan si cio dih ko tin ground i a ummi te ground i ummi rian ṭuan cumah mi IO in kan i lawm tuk timi te ka hin vun chim ka duh. Ran kan dirpi ko u timi zong ka hin ran kan norpi chih ko u timi zong ka hin vun biachap ka duh timi kha si i mati cun ka bia ka donghter lai. Siseh kan i lawm tuk tuzaan a kan zohtu vialte cungpi na tonbia na kan chimhmi Laimi kan tonbia si tuchan kan mino kan tonbia si kan mipi hna kan tonbia si kan Chin miphun tonbia si na tonbia kha kan tonbia cio si tuzaan ah na kan ruah i cungah tampi kan i lawm sungmi pa ka han zakhat a rak kan petu cung zongah kan i lawm tuzaan ah hi vial hi kan caan si ko seh law a ra laimi caan zongah Friday Sunday zan tu ah dam tein kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna mithmai zoh bu he i hmuh bu he kan i tong ṭhan te hna lai tiah tuzaan kan caan kan khar lai. Bye bye zapi tein.